Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv maaih kuv doic yiem ndoqc nyei lungh ndiev. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc cai taux gorngv ih jaax mbuo yiem nyei lungh ndiev, mbuo yiem nyei baamh gen, mbuo yiem nyei deic-bung naaic benx ndoqc nyei deic-bung. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo maaih kuv doic. Mbuo maaih kuv doic oc, Yesu zoux mbuo kuv doic. Maaih kuv doic yiem ndoqc nyei lungh ndiev. Maaih biei kang Ging-Sou oc. Yo^han Sou 15 zaang 13 yiemc, Cong-Mengh Sou 13 zaang 20 yiemc, Cong-Mengh Sou 17 zaang 17 yiemc, Cong-Mengh Sou 18 zaang 24 yiemc, Cong-Mengh Sou 27 zaang da'luoqc yiemc caux 17 yiemc. Liuz maaih yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc. Cong-mengh waac camv nyei gorngv taux oc, maaih kuv doic fai gorngv longc cong-mengh nyei jauv lorz doic. Mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo maaih Ging-Sou daaih mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc oc. Yo^han Sou 15 zaang 13 yiemc. Maiv maaih haaix dauh haih hnamv ninh nyei gorx-youz gauh camv jiex naaiv, se mienh weic ninh nyei gorx-youz siev maengc. Maaih haaix dauh hnamv gorx mbuo siev maengc oc? Nduqc laanh mienh hnamv gorx mbuo siev maengc se Yesu. Mbuo maaih kuv gorx-youz yiem Yesu hnangv mbuo baaux nyei nzung oc. Cong-Mengh Sou 13 zaang 20 yiemc gorngv, haaix dauh caux cong-mengh mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh mienh, mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Cong-Mengh Sou 17 zaang 17 yiemc gorngv, loz-gaeng doic zanc-zanc hnamv jaax, muoz-doic cuotv seix weic tengx jienv ndaam kouv naanc. Cong-Mengh Sou 18 zaang 24 gorngv, maaih a'nziaauc doic zoux hnangv benx loz-gaeng doic, mv baac maaih dauh loz-gaeng doic beiv ganh nyei cien muoz-doic, ninh zungv gauh nitv mbuo. Cong-Mengh Sou 27 zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv, loz-gaeng doic bun meih zuqc mun se ziepc zuoqv nyei zoux, mv baac win-wangv zom hmien jiex ndaangc zien nyei jauv. Ninh gorngv mbuo maaih cien doic naaic, ninh mbuo gorngv zaqc mbuox mbuo, gorngv zien mbuox mbuo, haih mun mbuo gauh yaauc deix mbuo nyei win-wangv oc, bingx jienv ceng mbuo, bingx ninh dorng zuangx gorngv hnamv mbuo, dorng zuangx ceng mbuo, mv baac zien-zien naaic ninh mbuo zoux hoic mbuo. Cong-Mengh Sou 27 zaang 17 yiemc ninh gorngv, hnangv hieqv nzioux hieqv laic daaih, laanh caux laanh yaac hnangv wuov nor. Mbuo buatc oc, hieqv ndorngv oix zuqc longc hieqv nzioux dangh, bun hieqv laic dangh. Mbuo nyei doic yaac oix zuqc hnangv nor nzioux mbuo. Mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc nzingx, mbuo qiemx zuqc nzioux. Mbuo zuqc maaih doic longx nyei haih nzioux mbuo nyei nzingx, mv zeiz jaa tipv nzingx yiem mbuo nyei hieqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc ninh gorngv, maiv dungx bun mienh nduov. Ninh gorngv naaiv Baulo ninh gorngv, maiv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mangc gaax ih hnoi hoc-dauh oc, gorngv taux gorngv maaih kuv doic nyei mienh, maaih kuv doic yiem ndoqc nyei lungh ndiev. Mbuo oix mangc cing gorngv mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic gengh ndoqc haic. Mbuo yaac oix mangc cing gorngv yiem naaiv lungh ndiev ndoqc lungh ndiev mbuo maaih kuv doic yiem Yesu Giduc. Hnangv nor mv daan hnangv, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh meih nyei en hnangv yie mbuo baaux nyei nzung, Zaangc Diex. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv yie mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zungv maiv maaih, Zaangc Diex. Yesu ninh gengh cau fiem taux yie mbuo nyei maengc. Ninh hnamv yie mbuo, siev ninh maengc weic yie mbuo, Zaangc Diex. Maiv maaih haaix dauh hnamv yie mbuo ndongc naaiv, siev ninh mbuo nyei maengc weic yie mbuo, Zaangc Diex. Yesu ganh nduqc dauh hnangv, ninh njoux yie mbuo. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, ninh njoux liuz yie mbuo, ih zanc ninh nzuonx tin-dorngh mingh, yiem jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx, ninh liuc leiz ziangx dorngx, ninh mv guangc yie mbuo, ninh cau fiem taux nyungc-nyungc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem nzaangc jaax. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv. Yie mbuo duqv longc yie mbuo qiex baaux nzung ceng meih. Ih zanc yie mbuo aengx duqv longc yie mbuo m'normh muangx meih nyei doz. Tov Ziouv dorh yie douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie douc Ziouv nyei waac, porv Ziouv nyei waac daaih, bun Ziouv nyei naamh nyouz zueiz jienv naaiv nyei mienh, fai yiem go nyei dorngx, yiem ganh norm dorngx, duqv longc jaa-sic muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih nqoi daaih, haih koi daaih, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv daaih, haih dorh Ziouv nyei waac daaih njiec taux ninh mbuo hnyouv. Zeiz nyei ninh mbuo m'normh duqv haiz taux Ziouv nyei waac, mv baac kungx Singx Lingh haih dorh ninh mbuo haiz yiem m'normh njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, haih dorh Ziouv nyei waac njiec daaih zuangx jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Laengz zingh meih en zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo duqv zueiz jienv naaiv nyei mienh, duqv yiem naaiv nyei mienh, biux mengh gorngv Ziouv longx haic, Ziouv corc bun yie mbuo maaih maengc ziangh jienv, maaih qiex tauv, maaih yiem haih zueiz jienv naaiv. Zaangc Diex, gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Mv daan hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih nyei en. Meih nyei en gengh longx haic, nzie jienv yie mbuo hnyangx jiex hnyangx, Zaangc Diex. Yaac maaih ziex dauh ninh mbuo gengh buangh zuqc ziex nyungc yiem mbuo jiu-baang. Maaih deix gengh buangh kouv naanc, maaih deix buangh naanc zingh, maaih deix buangh zuqc ging-borqc nyei jauv, maaih deix buangh zuqc baengc nyei jauv, buangh zuqc ziex nyungc sic. Mv daan yiem naaiv, yiem gormx lungh ndiev maaih ziex nyungc mienh, ziex norm dorngx, ziex fingx mienh, sienx Ziouv mienh zuqc hoic. Mv daan gorngv zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic, zuqc hungh jaa hoic, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mangc mv faaux mueic, zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, zuqc ngorc hnaangx nyei jauv, Zaangc Diex. Mv gunv ninh mbuo buangh nyei haaix nyungc, ninh mbuo haih lorz duqv nyungc-nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei yiem Ziouv Yesu Giduc. Ninh mbuo haih maaih gaux dongh nyungc-nyungc ninh mbuo qiemx zuqc nyei yiem Ziouv Yesu Giduc, Zaangc Diex. Ziouv mv zeiz bun yie mbuo oix nyei, mv baac zanc-zanc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, meih liuc leiz ziangx dorngx bun yie mbuo. Meih goux yie mbuo hnangv ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh nor, yie mbuo gengh laengz zingh haic. Meih dorh yie mbuo mingh wuov wuom-sienc nyei dorngx. Meih dorh yie mbuo mingh wuov mienv nyiemc nyei dorngx, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo yiem nyei lungh ndiev oc, mbuo yiem nyei lungh ndiev gengh ndoqc nyei lungh ndiev. Se gorngv mbuo mv maaih kuv doic, se gorngv mbuo mv maaih kuv doic nor, mbuo yiem lungh ndiev naaiv gengh ndoqc haic. Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, bun mbuo maaih doic, yaac bun mbuo benx doic taux mienh. Tin-Hungh mv oix mbuo ndoqc oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc mengh nyei. Tin-Hungh zeix dauh dauh mienh daaih, ninh gorngv buatc ninh ndoqc haic. Tin-Hungh aengx zeix m'sieqv dorn daaih tengx ninh. Mbuo buatc daaih cing nyei oc, Tin-Hungh mv oix mbuo ndoqc. Yiem naaiv norm baamh gen maaih ziex nyungc dangv jienv zoux bun mbuo baamh mienh ndoqc. Weic zuiz oc, mbuo caux Tin-Hungh maaih domh nqaeqv, domh ndoqc naaic dongh naaic aqv oc. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax oc. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, duqv caux ninh maaih jiu tong, mbuo mv zuqc ndoqc, mbuo maaih kuv doic yiem naaic. Ndoqc nyei hnyouv naaic se mv zeiz hungh hec gorngv taux oc, gorngv taux ndoqc joux waac naaic. Weic naaiv oc, hnangv yie gorngv nor, mv zeiz hungh hec gorngv taux weic zuqc haaix nyungc oc, ndoqc naaic mv nangc fih hnangv bun taux mouz laanh mienh, fai gorngv haaix nyungc zoux bun ninh mbuo ndoqc. Weic zuqc ndoqc nyei hnyouv naaic za'gengh maaih camv-diuc nyei. Yaac zuqc gorngv hnangv gorngv nor, mv daan gorngv maaih camv-diuc hnangv, yaac aqc duqv gorngv taux dingc nyei gorngv gauh oc, mv dauh mienh weic haaix nyungc ninh ndoqc. Gorngv cuotv daaih mienh ndoqc naaic, ninh yaac aqc duqv gorngv cuotv gorngv yie ndoqc. Weic zuqc nzunc baav ndoqc nyei mienh oc, mv haih gorngv cuotv dingc gorngv ninh mbuo weic haaix nyungc ninh mbuo ndoqc. Weic ndoqc nyei hnyouv naaic maaih ziex norm gorn oc, yiem naaiv seix zaangc. Nzunc baav fai gorngv caamx baav naaic mbuo ganh haiz ndoqc ndoqc nyei, mbuo zungv mv hiuv duqv zoux haaix nyungc mbuo haiz ndoqc ndoqc nyei yiem. Ndoqc ndoqc caamx baav naaic benx pou-tong nyei sic. Mouz laanh mienh caamx baav mbuo maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc haiz ndoqc nyei, ndoqc m'diuc hnyouv naaic caamx baav mbuo maaih nyei. Mv baac mbuo buatc ndoqc nyei mienh haih ndoqc oc, ndoqc nyei mienh haih ndoqc. Mv gunv gorngv ninh mbuo yiem mbu'ndongx qangx maaih mienh buangv nzengc, hnangv yiem mbuo jiu-baang lorqc, maaih mienh camv yiem naaiv, ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo haih ndoqc nyei. Ndoqc yiem jiu-baang, ndoqc yiem ninh mbuo zoux gong nyei dorngx, ndoqc yiem ninh mbuo biauv, mv gunv maaih hmuangv doic ninh mbuo haih ndoqc nyei. Yesu, yie bun mbuo hiuv duqv, Yesu ninh hiuv duqv baamh mienh maaih ziangh hoc ninh mbuo ndoqc. Ninh cingx laengz jienv, zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv Yesu laengz jienv gorngv, yiem Matv^taai Sou 28 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic, fai gorngv, Yie yietc liuz caux mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Yesu ninh hiuv duqv mbuo ndoqc, ninh laengz jienv gorngv, Yie caux mbuo yiem yietc liuz. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zuqc ndoqc. Yiem ndoqc nyei lungh ndiev, maiv gunv gorngv mienh ndongc haaix camv yiem mbuo nyei ga'hlen, corc maaih ziangh hoc naaic mbuo ndoqc nyei. Mv baac Yesu ninh ganh laengz jienv yietc liuz caux mbuo yiem. Maaih Yesu zoux kuv doic, mbuo mv zuqc ndoqc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, Yesu yietc liuz caux mbuo yiem oc, Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem. Maaih ndoqc oc, hnangv yie gorngv lorqc, maaih ndoqc, maaih mienh naaiv baamh gen naaiv ninh mbuo ndoqc weic zuqc ninh mbuo mv maaih doic yaac maaih nyei. Mv gunv gox fai lunx, mbuo qiemx zuqc doic nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo yaac oix zuqc faix fim mbuo ginv caux nyei doic. Mbuo caux nyei doic haih ceix mbuo nyei maengc fai haih caeqv mbuo nyei maengc. Mbuo caux nyei doic naaic haih bouh mbuo faaux fai haih caaiv mbuo njiec yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei doic naaic haih zoux kuv sic, zoux kuv nyungc zeiv daaih bun mbuo zuotc, fai haih zoux nyungc zeiv waaic daaih mbuo zuotc zuqc ninh mbuo nyei nyungc zeiv haih hnangv nor. Mbuo nyei fiem-fingx oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei juoqc setv camv nyei zuotc mbuo nyei doic daaih. Mbuo nyei doic hnangv nor, mbuo daaih hnangv nor. Cingx daaih Meiv Guoqv waac ninh mbuo maaih joux waac gorngv, norqc ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv. hnangv nor. Mv baac mv daan hnangv oc, zinh ndaangc mbuo haiz taux zinh ndaangc mienh gorngv, mbuo gox baan mienh gorngv, oix hiuv duqv mienh oix zuqc mangc ninh mbuo doic nor, ninh mbuo gorngv aqv. Oix hiuv duqv mienh mangc ninh mbuo doic. Se gorngv mbuo mangc gaax ninh mbuo caux haaix nyungc mienh, haaix nzangc mienh, haaix setv mienh, mbuo hiuv duqv dongh nyungc mienh aqv. Yiem naaiv norm seix zaangc oc, yiem naaiv norm baamh gen, maaih longx oc, maaih longx maaih kuv doic. Yiem naaiv baamh gen naaiv, se gorngv mbuo maaih longx maaih kuv doic, gauh mv nangc ndoqc mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mienh naaic hnangv nor. Mv gunv gorngv meih auv meih nqox benx meih nyei kuv doic fai jiu-baang mienh benx meih kuv doic, muoz-doic benx meih kuv doic, mbuo hiuv duqv Yesu naaic benx kuv doic mi'aqv oc. Mv baac yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, dongh mbuo ziangh seix ziangh hoc, mbuo maaih longx nyei doic, kuv nyei doic, mbuo gauh mv nangc ndoqc. Mv baac se gorngv mbuo yiem nqa'haav hingv oc, nqa'haav hingv mbuo daic liuz, yiem nqa'haav hingv wuov seix oc, maaih Yesu zoux doic, yietc liuz maiv zuqc ndoqc. Naaiv gengh jienv gorngv bun taux mbuo oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic liuz nqa'haav hingv mbuo duqv caux Yesu yiem, mbuo duqv yiem tin-dorngh hmien doix hmien yietc liuz mv zuqc ndoqc. Mv daan gorngv mbuo maaih dongh sienx Yesu mienh yiem mbuo yiem hmien, mbuo muoz-doic dongh sienx Yesu mienh caux mbuo yiem tin-dorngh, maaih Yesu caux mbuo yiem. Yiem naaiv baamh gen mbuo maaih taaih Tin-Hungh, maaih cong-mengh nyei doic, maaih longx nyei doic, maaih ceix mbuo nyei doic, ceix mbuo maengc nyei doic, dongh mbuo nyei doic dongh haih ceix mbuo nyei lingh wuonh wuonv caux jienv Tin-Hungh oc, ceix mbuo nyei sin mbuo nyei hnyouv wangc siangx nyei mienh. Doic naaic haih hnangv nor oc. Nyungc zeiv bun mbuo mangc taux maaih doic longx nor, ih hnoi meih zoux haaix nyungc, ih hnoi buoqc zaangc hnoi mbuo mingh buoqc zaangc, meih nyei doic hnangv nor kuinx jienv meih mingh. Maaih doic longx hnangv nor, ninh mbuo tengx meih ceix meih nyei sienx fim nyei jauv, longc meih nyei maengc mv daan gorngv ceix oc, bun mbuo nyei lingh wuonh haih wuonv, bun mbuo nyei sin haih wuonv, bun mbuo nyei hnyouv haih wuonv. Mv baac mv longx nyei doic nor, mbuo lorz qangx daaih bun mbuo leih go Tin-Hungh. Mbuo buatc nyungc zeiv camv gorngv yiem Ging-Sou, Ging-Sou naaic buangv nzengc donv taux mbuo, heuc mbuo simv nqoi mv benx nyei doic. Doic dongh nduov mbuo mingh baamz zuiz nyei doic, bun mbuo leih go Tin-Hungh nyei doic. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Cong-Mengh Sou da'yietv jiex zaang, Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv. Haaix nyungc ninh mv gorngv, ninh gorngv taux da'yietv jiex nyungc, ninh donv taux gorngv heuc mbuo mv duqv caux dorngc doic. Cong-Mengh Sou da'yietv zaang da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Se gorngv zuiz-mienh yuoqc meih, maiv dungx gan ninh mbuo mingh. Yiem Cong-Mengh Sou da'yietv zaang 10 yiemc ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Maiv dungx gan ninh mbuo mingh, maiv dungx bun ninh mbuo nyei, maiv dungx bun meih nyei zaux caaiv ninh mbuo yangh nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo nyei zaux tiux mingh zoux orqv, ninh mbuo beqv jienv oix daix mienh, bun nziaamv liouc cuotv. Cong-Mengh Sou da'yietv jiex zaang oc, jiez gorn hnangv, Cong-Mengh Sou naaic jiez gorn maaih gorngv haaix nyungc mbuox mienh? Jienv jiex, longx jiex, Cong-Mengh Sou jiez gorn ninh gorngv taux mbuox mbuo gorngv, zuqc mv duqv caux dorngc doic. Mv duqv caux dorngc doic, ninh gorngv mbuox ninh dorn. Hnangv naaiv cong-mengh naaic njaaux taux mbuo hnangv die njaaux taux dorn nor. Cong-mengh bun taux mbuo hnangv die njaaux mbuo nor, heuc mbuo zoux dorn nyei mienh, caux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, oix zuqc simv nqoi mienh, bun mienh mv dungx yuoqc mbuo zoux zuiz. Baulo ninh yaac gorngv fih hnangv nyei, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx bun mienh nduov kuv mienh caux waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Mv maaih haaix dauh gorngv meih zoux longx nyei mienh caux waaic mienh zoux doqc nor, meih haih kuinx mbuo sienx Tin-Hungh. Camv nyei mbuo nyei mouz deic hnangv nor, zoux doqc nor waaic mienh yuoqc meih mi'aqv. Mv dungx bun mienh nduov mbuo gorngv mbuo caux doic naaic mv jienv nyei aqv. Naaiv maaih deix mienh gorngv, Yie caux nyei mienh mv jienv lorqc, ninh mbuo mv haih yuoqc yie, yie mv zuotc ninh mbuo nyungc zoux lorqc. Mbuo doqc Singx Nzung Sou da'yietv jiex zaang haaix jienv oc, doic naaic haaix jienv mbuo mangc taux hiuv aqv. Ndoqc naaic, naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, yiem ndoqc nyei lungh ndiev naaic, mv dungx la'guaih caux dorngc doic. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo yiem baamh gen yaac mbuo maaih hmuangv doic zoux mbuo nyei doic. Jienv jiex naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, i hmuangv naaic, meih nyei auv meih nqox zuqc benx meih nyei kuv nyei longx nyei doic bun taux mbuo. Se gorngv mbuo maaih ga'hlen nyei mienh zoux mbuo doic gauh jienv mbuo i hmuangv nor, naaic mbuo nyei mouz deic dorngc mi'aqv. Jienv jiex naaic, Tin-Hungh oc, Yesu Giduc yietc liuz caux mbuo yiem, mv guangc mbuo, naaic zoux jienv jiex kuv doic. I hmuangv oc, maaih ziangh hoc guangc mbuo nyei, maaih ziangh hoc nzuonx seix, maaih ziangh hoc leih mbuo, maaih ziangh hoc mingh naaiv mingh wuov nyei. Mv baac naaic i hmuangv naaic benx jienv jiex nyei, njiec taux mbuo hmuangv doic, liuz njiec taux mbuo jiu-baang doic, njiec taux mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, njiec taux mbuo laangz zong doic. Yiem naaiv baamh gen hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv baamh gen nor mbuo buatc taux, se gorngv mbuo mv hiuv duqv buatc hnangv nor, ndoqc nyei lungh ndiev, ndoqc nyei ziangh hoc mbuo la'guaih lorz doic caux. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, maaih mienh ninh mbuo ndoqc daaih, ninh mbuo la'guaih lorz doic caux liuz, i ziex caamx hnangv maaih domh sic mi'aqv. Mbuo buatc taux doic naaiv jienv oc, mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc caux mbuo yiem, ninh zoux mbuo nyei kuv doic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih hmuangv doic, bun mbuo maaih jiu-baang doic. nyei daux gaux se gorngv tov Tin-Hungh bun mbuo haih ginv caux duqv zuqc doic, simv nqoi waaic nyei doic, ginv benx longx nyei doic bun mienh. Mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo yaac zuqc ginv benx longx nyei doic bun taux mienh, weic zuqc camv gorqv mbuo naaic, mbuo oix duqv longx nyei doic nyei, mv baac mbuo mv zeiz benx longx nyei doic bun taux mienh. Naaic jienv nyei bun yiem mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux ih hnoi orqc, ndoqc nyei lungh ndiev. Yie mv zuqc gorngv camv ndongc haaix, mv baac yie oix bun mbuo mangc muonc nyei, mbuo yiem orqc nyei lungh ndiev naaic benx ndoqc nyei lungh ndiev. Mbuo yiem lengc naaiv mbuo muangx orqc, mbuo yiem lengc caux ndoqc naaic mv fih hnangv. Maaih mienh naaic ninh mbuo yiem lengc nyei, ninh mbuo ganh dauh mv baac ninh mbuo mv ndoqc yaac maaih nyei. Maaih mienh naaic ninh mbuo yiem jienv domh zuangx mbu'ndongx, zueiz jienv naaiv ndongc naaiv camv, mv baac ninh mbuo ndoqc nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo haih yiem lengc nyei mv baac mv ndoqc. Mbuo haih yiem domh zuangx mbu'ndongx mv baac ndoqc nyei. Ndoqc nyei hnyouv fai ndoqc nyei ziangh hoc naaic, haaix jangx orqc mienh maaih ndoqc nyei hnyouv naaic, haaix jangx mienh orqc mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo haih ndoqc naaic hnangv nor, mienh mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo maengc. Haaix jangx mv maaih mienh bieqc hnyouv, mv gunv gorngv yiem fatv jiex ninh mbuo mienh, ninh mbuo auv ninh mbuo nqox fai haaix jangx ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux mbuo nyei maengc, mbuo sai ndoqc. Ndoqc mv joux waac yiem Ging-Sou naaic, yiem Hebrew waac nyei gorn naaic maaih eix leiz hnangv deic-bung-huaang. Hebrew waac naaic ndoqc mv joux waac naaic yiem deic-bung-huaang zoux gorn orqc. Yiem deic-bung-huaang maiv maaih mienh yiem ga'hlen fai yiem fatv orqc. Yiem deic-bung-huaang naaic desert. Meih ganh yietc dauh yiem jienv deic-bung-huaang mangc mingh i bung i louc kungx buatc sai-ziou hnangv, maiv maaih mienh, meih ganh ndutc laanh mienh nyei wuov. Fangx naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor, yiem deic-bung-huaang maiv maaih mienh yiem ga'hlen, maiv maaih mienh yiem fatv. M'zing mangc duqv buatc nyei dorngx, mangc gormx nzengc, mv baac maiv maaih mienh yiem ga'hlen. Maaih mienh ndoqc nyei mienh naaic ninh mbuo hnyouv haiz hnangv nor. Mv gunv ninh mbuo mingh buatc mienh yiem gormx nzengc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo hnamv daaih mienh mv bieqc hnyouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic waac nyei fangx naaic se hnangv orqc, meih ganh yietc laanh mienh yiem domh deic-bung-huaang nyei dorngx, mv maaih mienh yiem meih ga'hlen. Maaih mienh ndoqc weic mienh guangc ninh mbuo orqc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv hnangv yiem deic-bung-huaang, mienh guangc jienv yiem deic-bung-huaang nor daaih, maaih mienh guangc yie daaih yie ndoqc dongh naaic. Maaih mienh ndoqc weic ninh mbuo mv maaih doic yaac maaih nyei. Maaih mienh ndoqc orqc, maaih mienh ndoqc weic zuqc ninh mbuo laaic duqv gorngv mienh mv cau fiem taux ninh mbuo. Orqc, mv maaih haaix dauh cau fiem taux ninh mbuo. Mbuo haiz maaih deix gorngv, yie daic mv baac mv jienv lorqc, haaix dauh mv hnamv yie, haaix dauh mv hnamv yie, yie daic daaih mv jienv bun mienh. Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc naaic maaih ndoqc nyei hnyouv orqc, ninh mbuo se daaih hnangv nor hnamv taux, laaic duqv ninh mbuo mv maaih jaax-zinh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih jaax-zinh bun Tin-Hungh, maaih jaax-zinh bun ninh mbuo hmuangv doic. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh ndoqc, hnangv yie gorngv nor, weic zuqc ninh mbuo mv maaih doic. Maaih mienh ndoqc weic zuqc ninh mbuo laaic duqv mienh mv cau fiem taux ninh mbuo orqc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mienh mv hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh mbuo maaih nyei sic, ninh mbuo zuqc nyei sic hnangv haaix nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv mv maaih haaix dauh hiuv duqv naaic. Daaih mv maaih mienh buangh jiex hnangv yie nor buangh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, mv maaih haaix dauh buangh jiex ndongc yie buangh lorqc. Yie buangh naaiv daaih mv maaih mienh buangh zuqc, daaih mv maaih mienh hiuv duqv yie buangh zuqc nyei. Ndoqc nyei mienh camv nyei naaic maaih nzauh nyei caux jienv orqc. Ninh mbuo zorngv ninh mbuo ndoqc nor, ninh mbuo yaac maaih nzauh caux jienv. Weic ndoqc nyei mienh naaic laaic duqv gorngv lungh ndiev naaic maiv maaih mienh, maiv maaih mienh zoux ninh mbuo doic. Lungh ndiev naaic maiv maaih mienh buangh zuqc dongh hnangv ninh mbuo nor buangh jiex, daaih maiv maaih mienh buangh jiex hnangv ninh mbuo buangh nor. Fai gorngv mv maaih doic cau fiem taux dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Ninh mbuo daic hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo daic zungv daaih mv maaih mienh gunv taux, mv maaih mienh cau fiem taux ninh mbuo lorqc. Ninh mbuo maaih nyungc ndoqc, jaax nyei waac heuc loneliness. Mbuo buatc taux, mv gunv yiem domh zuangx mbu'ndongx fai yiem mienh camv mbu'ndongx orqc, maaih mienh haiz ndoqc nyei. Yiem mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo hnamv daaih daaih mienh zueiz jienv naaiv orqc, yiem domh zuangx mbu'ndongx daaih mienh mv ndoqc saah. Mv baac mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo hnyouv orqc, deix baav ninh mbuo maaih ndoqc nyei hnyouv. Nor hnangv nor mbuo maaih ndoqc hnyouv mbuo zoux, yiem mbuo mouz laanh mienh nyei maengc orqc, maaih ziangh hoc mbuo haiz ndoqc nyei. Mv gunv yie haaix ndau baac mbuo nyei auv zueiz jienv ndau, mbuo yaac haiz maaih ziangh hoc haiz mbuo haiz ndoqc, haiz hnyouv lorh lorz nyei. Yiem mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc maaih mienh ndoqc hnangv yie gorngv nor, weic zuqc ninh mbuo gorngv aqv, lungh ndiev naaiv dorngx ndongc naaiv camv, dorngx ndongc naaiv jangv, daaih yie ganh nduqc dauh naaiv daaih mv jienv bun haaix dauh lorqc. Yie buangh zuqc nyei sic daaih maiv mienh hiuv duqv, ndongc haaix baac maiv mienh cau fiem yie buangh nyei sic. Mbuo jaa hnamv, mbuo jaa korv-lienh mbuo ganh, mbuo haiz jaa ndoqc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, ndoqc nyei jauv mbuo buatc yietc kang jiex kang hnangv nor, daaih mienh mv cau fiem mbuo lorqc. Ninh mbuo jiez gorn orqc, ndoqc nyei mienh naaic, jiez gorn ninh mbuo aengx jaa leih domh zuangx mienh. Mbuo mangc mbuo jiu-baang naaic hnangv nor camv nyei orqc. Ndoqc nyei mienh corc mbuo mv faix fim, lauh deix ninh mbuo leih jiu-baang mi'aqv. Weic zuqc hnangv nor, ninh mbuo daaih daaih yie mv mingh mv baac daaih mienh mv cau fiem. Orqc, daaih mienh mv hiuv duqv liuz ninh ndoqc nyei orqc. Liuz nor wuov zanc ninh mbuo laaic duqv hnangv nor zoux aengx jaa hoic taux ninh mbuo yiem ninh mbuo maengc. Maaih mienh ndoqc hnangv i hmuangv orqc, mbuo mv buatc maaih ziex nyungc nyei. Corc mbuo i hmuangv nzuonx seix nor gengh ndoqc nyei. Mbuo buatc taux mv maaih haaix nyungc orqc, Janx ninh mbuo zaah taux mangc taux naaic gorngv yiem naaiv seix zaangc naaiv orqc, i hmuangv nzuonx seix naaic benx dorh yietc nyungc ndoqc jiex nyei. yiem maengc. Mv maaih haaix nyungc gauh ndoqc jiex naaic. Liuz njiec mingh taux hnangv mbuo fu'jueiv nzuonx seix orqc, mbuo yaac ndoqc nyei. Yietc kang naaic jiex kang maaih ziex nyungc. Maaih mienh ndoqc naaic weic ziex nyungc nyei. Mv daan hnangv, maaih mienh ndoqc orqc weic hnangv yie gorngv fu'jueiv leih go. Maaih deix mbuo nyei fu'jueiv mingh leih go deix orqc, fai mbuo nyei domh mienh mingh leih go deix mbuo ndoqc. Nyungc naaic maaih nyei orqc. Nyungc maaih ndoqc nyei. Maaih ndoqc weic hnangv yie gorngv mv daan hnangv, yie gorngv maaih deix mienh ndoqc weic zuqc haaix nyungc orqc, ninh mbuo mv maaih doic, ninh mbuo suiv siang-gong fai suiv mingh siang-laangz fai suiv mingh siang-mungv orqc, buangh zuqc mienh mv maaih haaix dauh mbuo mv hiuv duqv mienh, mbuo ndoqc haic. Haih maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo ndoqc. Yiem ndoqc nyei lungh ndiev maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo ndoqc nyei. Ndoqc nyei jauv naaic za'gengh camv gorx, yie samv hingh orqc. Mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc zoux bun mbuo haiz ndoqc ndoqc lorh lorz yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih nyei, yie samv nzengc. Weic haih zoux bun mienh ndoqc nyei jauv naaic hnangv yie gorngv nor, yaac mv fih hnangv bun taux mbuo. Maaih deix jauv naaic hnangv yie gorngv nor, yie ganh yiem lengc lengc nyei, yie daaih mv benx nyungc. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo ganh lengc lengc deix dauh nor haih ndoqc haic. Maaih deix mienh yiem domh zuangx nor haiz mv ndoqc aqv. Maaih deix mienh yiem domh zuangx mbu'ndongx haih ndoqc nyei. Maaih deix mienh buangh zuqc nyungc sic nor, ninh haiz ninh haih ndoqc haic yiem ninh mbuo maengc. Mbuo buatc taux orqc, Yesu ninh bieqc hnyouv taux ndoqc nyei sic. Mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh ninh zuqc maaic wuov muonz orqc, dongh ninh zuqc zorqv mingh ding ziepc nzaangc jaax wuov muonz wuov orqc, mbuo buatc taux ninh nyei sai-gorx mbuo biaux nzengc, ninh hiuv duqv ndoqc nyei jauv nyei. Mbuo buatc taux ndoqc nyei jauv ninh hiuv duqv nyei. Ndoqc jauv yaac mv maaih haaix dauh bieqc hnyouv ndongc duqv taux Ndaawitv Hungh ninh ndoqc. Yiem wuov Maako Sou mbuo buatc taux Yesu ndoqc. Yiem wuov Singx Nzung Sou mbuo buatc Ndaawitv Hungh diex ninh ndoqc. Ninh ndoqc weic zuqc ninh buangh zuqc ziex nyungc sic. Ninh nyei dorn oix daix ninh. Ninh nyei win-wangv oix daix ninh. Ninh ndoqc gorx ninh hnangv nor gorngv orqc. Ndaawitv Hungh ninh fiev benx Singx Nzung Sou, Singx Nzung Sou 25 zaang 16 yiemc mingh taux 17 yiemc hnangv nor gorngv, Tov meih huin nzuonx daaih mangc yie, korv-lienh yie. Naaiv ninh tov Tin-Hungh orqc, ninh fiev benx daux gaux nyei waac. Tov meih huin nzuonx daaih mangc yie, korv-lienh yie, weic zuqc yie ndoqc yaac kuonx naanc. Yie ndoqc yaac kuonx naanc. Yie nyei hnyouv nzauh duqv kouv haic. Tov tengx yie biaux ndutv yie kouv naanc. Yie gorngv mbuox mbuo, ndoqc nyei mienh zaih dangh nziouv zanc maaih nzauh nyei jauv zorpc jienv. Ndaawitv Hungh ninh hnangv naaiv gorngv orqc, tov Tin-Hungh, ninh, mbuo buangh zuqc ndoqc nyei jauv naaic, mbuo laaic gorngv Tin-Hungh yaac huin hmien mv mangc mbuo mi'aqv. Tin-Hungh yaac leih go mbuo mi'aqv. Mbuo haaix dauh mbuo nyei ga'hlen nyei doic yaac leih go mbuo mi'aqv. Hmuangv doic leih go ninh mbuo, huin daaih mv cau fiem taux mbuo mi'aqv. Huin ninh mbuo hmien, mbunh ninh mbuo ga'kuotv bun mbuo. Mbuo laaic duqv hnangv nor orqc. Ninh nor mbuo se daaih maaih ziex nyungc nzauh, mbuo haiz ndoqc. Mbuo haiz ndoqc daaih mbuo haiz maaih ziex nyungc kuonx naanc nyei jauv, liuz mbuo nzauh kouv hnangv Ndaawitv Hungh nor. Maaih mienh weic zeqc naanc orqc. Maaih mienh weic ninh mbuo buangh zuqc zeqc naanc, liuz ninh mbuo nyei doic guangc ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo ndoqc. Maaih mienh butv baengc daaih liuz, zinh ndaangc caux mbuo zuoqc nyei doic orqc, ninh mbuo za'naaic guangc nzengc ninh mbuo mi'aqv. Mbuo mangc gaax haaix dauh zoux mbuo nyei zien doic, dongh mbuo butv baengc wuov deix orqc. Butv baengc kouv dauh daaih baengc mv haih longx aqv. Mangc gaax haaix dauh caux mbuo zoux doic, m'deix doic nyei youz benx domh fangx bun yie mbuo buatc taux norm hoc-dauh. Zinh ndaangc ninh mv gaengh butv baengc orqc, mv gaengh zuqc mbai ziangh hoc, maaih doic camv gormx fungc aqv. Maaih nyaanh zoux ziangx gong duqv nyaanh daaih, doic daaih tor jienv ninh mingh mi'aqv. Maaiz in-mbiaatc buov, maaiz diuv hopv hnangv nor mingh zoux. Nyaanh nzengc tor jienv nzuonx daaih. Nqa'haav nyei youz orqc, bueix jienv mbai mingh, liuz buatc dongh wuov zien doic wuov deix daaih mangc ninh hnangv. Ninh haih nziaauc doic wuov deix bueix jienv mbu'ziex hnyangx baac mv daaih mangc yietc nzunc ninh. Naaiv njaaux taux mbuo, bun mbuo mangc taux orqc, maaih deix mienh weic ninh mbuo buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc baengc, zuqc doic guangc ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo ndoqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 38 zaang 11 yiemc ninh gorngv, Laaix yie nyei zeqc naanc, yie nyei doic caux gorx-youz simv yie go. Yie nyei cien-ceqv yaac simv yie go. Fiev Singx Nzung Sou mienh hnangv naaiv gorngv, laaix ninh buangh zuqc zeqc naanc, laaix ninh buangh zuqc baengc, laaix ninh maaih sic hoic ninh nyei maengc, ninh nyei haih nziaauc doic, ninh nyei gorx-youz laaix simv nzengc ninh. Mv daan hnangv, ninh muoz-doic zungv simv jienv ninh, cien-ceqv zungv hnangv nor. Yie mbuo ganh nyei maengc yaac duqv jiex nyei. Nyei maa bueix yiem ndie-sai biauv, mv hiuv duqv daic fai mv daic, bueix yietc hlaax nyieqc yiem ndie-sai biauv. Maaih mienh jiu-baang mienh mbuo cau fiem, maaih yie mbuo cien-ceqv muoz-doic ziouc gorngv hoic yie mbuo, gorngv nqemh yie mbuo mv mbuox ninh mbuo gorngv nyei maa yiem naaiv, dorh yie maa mingh sing naaiv sing wuov, gorngv naaiv gorngv wuov. Gorngv taux gorngv naaic yie mbuo mv oix bun ninh mbuo caux nyei maa gorngv waac, gorngv naaiv gorngv wuov ziex nyungc. Mv daan gorngv leih yie mbuo go, corc aengx gorngv ziex nyungc hoic yie mbuo, gorngv heuc taux nyei maa biauv nor, ninh mbuo nqopv jienv phone mv bun caux ninh mbuo gorngv nor. Ninh mbuo corc gorngv daaih, corc gorngv taux yie gorngv, naaiv haaix dauh korv yie mbuo maa biauv nqopv jienv phone mv bun caux mienh gorngv nor. Zinh ndaangc gengh maaih hnangv nor, paaix liuz jaang gorngv duqv waac, yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang maaih hnangv nor nyei. Naaic yietc norm caamx ndie hnangv. Nqa'haav ninh mv longx ziex caamx buatc yie ndie-sai biauv ziex nzunc nyei. Ninh mbuo oc, mv maaih hnyouv cau fiem taux, yie mbuo zungv mv gorngv taux. Ninh mv gorngv taux, yie mbuo zungv mv gorngv taux. Mienh cau fiem, cau fiem mv benx nyungc. Daaux nzuonx ninh mbuo aengx gorngv hoic. Aengx gorngv hoic oc. Mbuo buatc Singx Nzung Sou ninh gorngv oc, Singx Nzung Sou 38 zaang 11 gorngv, Laaix yie nyei zeqc naanc, yie nyei doic caux gorx-youz simv yie go, yie nyei cien-ceqv doic yaac simv yie go. Mbuo mangc gaax haaix dauh zoux cien mbuo haih nziaauc doic, cien gorx-youz dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc ninh mbuo corc naaic mbuo, mingh taux mangc mbuo, cau fiem taux mbuo. M'deix naaic cien gorx-youz, cien gorx-youz naaiv mv zeiz gorngv gengh nziaamv-fei, mv baac sienx Yesu mienh gorx-youz. Naaiv mbuo buatc cing nyei, nduqc nyungc dongh haih tengx mbuo jaiv ndoqc oc. Nduqc nyungc dongh haih tengx mbuo jaiv ndoqc se mingh lorz Yesu, mingh nitv fatv Yesu hnangv, mv zeiz mienh. Singx Nzung Sou 25 zaang 21 ninh gorngv, Meih hnyouv zaqc, ninh gorngv, meih hnyouv zaqc hnyouv zingx nyei ziouc tov meih beu jienv yie, weic zuqc yie zuov jienv meih. Ndaawitv Hungh ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh gorngv laaix ninh buangh zuqc zeqc naanc, mienh biaux nzengc ninh, haih nziaauc doic cien-ceqv haaix dauh biaux nzengc ninh. Mv baac Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv zingx nyei, tov meih goux jienv yie, beu jienv yie, weic yie zuov jienv meih. Meih ndoqc ziouc zuov jienv Tin-Hungh. Ndaawitv Hungh oc, ninh hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh haih zanc-zanc caux ninh yiem. Nyei maa ninh hiuv duqv naaic nyei. Bueix yie ndie-sai biauv naaic, yie mbuo fu'jueiv mv haih zanc-zanc caux ninh yiem. Ninh ganh nqox zungv haih zanc-zanc caux ninh yiem. Ndie-sai haaix nyungc baac mv maaih haaix dauh zanc-zanc caux ninh yiem. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh yiem. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv norm qangx, hiuv duqv norm eix leiz liuz mbuo cingx mv ndoqc. Hnamv mangc gaax, mbuo bueix yie ndie-sai biauv yietc hlaax nyieqc nor, mbuo haih ndoqc nor oc. Doix jienv wuon-baengc nyei ziangh hoc mv maaih mienh haih mingh mangc meih. Meih ganh bueix jienv wuov ndoqc wuov lauh, bueix yietc i hnoi maaih mienh zungv ciouv nzuonx aqv. Meih bueix jienv yietc hlaax nyieqc, mv maaih mienh mingh taux wuov ga'hlen, meih hnamv gaax meih mv ndoqc fai oc. Mv baac maaih Yesu zoux meih Ziouv, mv gunv meih ganh nduqc laanh mienh yiem naaic, meih ganh yietc dauh yiem lengc, mv baac meih mv ndoqc, weic zuqc meih maaih Yesu zanc-zanc caux meih yiem. Hmuangv doic mv haih zanc-zanc caux meih yiem, meih dorn meih nyaam mv haih zanc-zanc caux meih yiem, meih sieqv meih laangh mv haih zanc-zanc caux meih yiem, meih nyei nqox meih auv mv haih zanc-zanc caux meih yiem. Mv baac Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem, Singx Lingh zanc-zanc caux meih yiem. Yesu ninh laengz jienv yietc liuz mv leih mbuo, Tin-Hungh Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Yesu ninh gorngv, Yie mv leih mbuo, weic zuqc ninh paaiv Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv taux Tin-Hungh nyei mienh ndoqc wuov joux waac naaic, mbuo hiuv duqv nyei, sorng mbuo doqc Siang-Ngaengc Waac naaic, sienx Yesu mienh naaic ninh mv gorngv taux ndoqc nyei jauv. Zoux haaix nyungc mv gorngv taux ndoqc nyei jauv yiem Siang-Ngaengc Waac? Yiem Loz-Ngaengc Waac ninh mbuo ndoqc ziex nyungc nyei oc. Ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo ndoqc nyei jauv gorngv taux ziex nyungc. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac dongh Yesu daic liuz nangh daaih, ninh mbuo mv gorngv taux ndoqc nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc nduqc nyungc, weic zuqc Singx Lingh njiec daaih yiem jienv hnyouv. Yesu gorngv, Yie mingh tin-dorngh aqv oc. Liuz yie aengx paaiv dauh daaih tengx mbuo, bun Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv. Ninh gorngv, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem. Tin-Hungh Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem, ninh mbuo mv zuqc ndoqc. Yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac wuov douc ninh mv maaih naaiv dorngx gorngv taux sienx Yesu mienh ndoqc. Mbuo buatc taux mengh nyei oc. Jaiv ndoqc naaic fih hnangv nyei. Mv gunv sienx Yesu mienh weic haaix nyungc ndoqc, weic haaix diuc ndoqc, jaiv ndoqc se fih hnangv nyei. Maaih jiu tong zanc-zanc caux Yesu. Weic Yesu zoux Ziouv, maaih Singx Lingh zanc-zanc yiem hnyouv. Maiv gunv gorngv sienx Yesu mienh oc, mbuo buangh zuqc haaix nyungc, zuqc hungh jaa hoic zorqv wuonx jienv loh. Tin-Hungh caux meih yiem wuov loh, Singx Lingh caux meih yiem wuov loh. Hnangv Baulo mbuo nor, yiem jienv wuov loh ninh mbuo baaux nzung. Liuz mbuo buatc oc, fin-mienh koi nqoi loh dorh ninh mbuo cuotv. Hnangv Bide oc, yiem jienv loh Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei oc, maaih mienh ih jaax hnoi sienx Yesu mienh zuqc wuonx jienv loh. Mv baac ninh mbuo mv ndoqc weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh mbuo yiem, Singx Lingh caux ninh mbuo yiem jienv. Mv daan gorngv hnangv, maaih mienh zuqc daic, zuqc qiex dangx nyei ziangh hoc ninh mbuo mv ndoqc. Maaih mienh mangc ninh mbuo fai mv maaih mienh mangc ninh mbuo, ninh mbuo mv ndoqc weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Yesu caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo qiex dangx wuov zanc, ninh mbuo nqipv m'zing nyei naaiv baamh gen, nungx m'zing yiem wuov tin-dorngh, ninh mbuo mv ndoqc weic zuqc maaih Yesu zoux nyei gong. Ziouv caux ninh mbuo yiem hnangv zinh ndaangc Ziouv caux ninh sai-gorx mbuo yiem. Ziouv yaac caux mbuo yiem ih jaax hnoi fih hnangv nyei. Hnangv Ziouv caux gong-zoh mbuo yiem, Ziouv yaac caux mbuo yiem fih hnangv nyei. Weic naaiv mv gunv gorngv mbuo yiem haaix, buangh zuqc haaix nyungc, weic haaix diuc jauv, mbuo mv zuqc ndoqc. Mv gunv gorngv zuqc daic, Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem, mbuo mv zuqc ndoqc. Weic naaiv zorqv mbuo buatc dongh zien-zien nyei sienx Yesu nyei mienh, zien-zien sienx Yesu mienh, ninh mbuo daic mbuo mv buatc taux ninh mbuo ndoqc, ninh mbuo mangc mv duqv oix mingh tin-dorngh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie buatc juoh fouv, yie buatc ninh gorngv, O, ninh haiz oix Tin-Hungh dorh ninh mingh tin-dorngh. Yie ziouc gorngv mbuox ninh, taux ziangh hoc nor, mbuo mv zuqc tov Tin-Hungh dorh. Mv taux ziangh hoc nor, mbuo, Tin-Hungh corc bun mbuo yiem jienv naaiv, mbuo gunv yiem naaiv diev jienv. Mbuo hiuv duqv ninh diev kouv gorx ziex hnyangx mbuo yiem mbuo jiu-baang oc, bueix jienv wuov ndongc wuov kouv. Mv baac buangh zuqc ninh nzunc nzunc, ninh gorngv taux Tin-Hungh waac corc orn taux mbuo nyei hnyouv. Mv dui bouc oc, gengh mangc dingc. Se gorngv mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh dorh mbuo mingh nyei dorngx naaic, orn-lorqc njien-youh dorngx, zaih dangh nziouv zanc mbuo gengh mangc mv duqv wuov mingh. Mv gunv mbuo yiem naaiv ndongc haaix, mbuo mv ndoqc weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ndoqc nyei ziangh hoc naaic mv dungx lorz dorngc dorngx oc. Mbuo ndoqc nyei ziangh hoc naaic mv dungx mingh dorngc dorngx, mv dungx mingh lorz dorngc doic. Maiv maaih doic nyei mienh mv dungx lorz dorngc doic. Maaih camv nyei ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo haih ndoqc daaih oc. Mv gunv weic haaix nyungc ninh mbuo ndoqc. Maaih deix naaic weic haaix nyungc sic baac mbuo ga'saamv oc, weic ninh mbuo haaix nyungc sic baac ninh mbuo ndoqc daaih ninh mbuo mingh lorz dorngc dorngx, lorz dorngc doic. Baulo donv taux Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo heuc mbuo zuqc faix fim nyei, mv dungx mingh lorz dorngc doic. Ninh gorngv mv dungx bun mienh nduov. Mv joux waac naaiv mienh camv nyei oc, gorngv mv dungx bun mienh nduov. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo ndoqc daaih bun mienh nduov ninh mbuo oc, zuqc mienh nduov ninh mbuo. Ging-Sou nyei waac ndongc naaiv mengh, maiv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc. Mbuo camv nyei mbuo lorqc gorngv taux gorngv kuv mienh caux waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Mbuo gorngv taux naaic oc. Mv baac yie oix bun mbuo mangc taux dongh ndaangc wuov joux waac, maiv dungx bun mienh nduov. Maaih camv nyei oc, mbuo mv caux mienh zoux doic, corc mbuo mv zuqc mienh nduov. Mv baac mbuo zuqc mienh nduov liuz mbuo oc, mbuo se caux ninh mbuo zoux doic, wuov zuqc haaix dangh nor mbuo baaic mbuo nyei maengc, baaic mbuo nyei mengh dauh, baaic mbuo nyei sic, weic zuqc mbuo zuqc mienh nduov yiem mbuo nyei maengc nor. Mbuo mv zuqc mienh nduov naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac nor, mv zuqc mienh nduov. Ging-Sou waac gorngv zuqc daaih zuqc, dorngc daaih dorngc. Hnangv nor camv nyei mbuo buatc taux, camv nyei mbuo zuqc nduov naaic weic zuqc Ging-Sou waac gorngv zuqc nyei, mv baac mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Loz-hnoi oc, cong-mengh waac mbuo jangx duqv saah? Loz-hnoi mbuo mienh gox mienh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mbuo mienh gox mienh hnangv nor gorngv, zorqv ndiangx-nqaai caux ndiangx-nyiemz juangc jienv buov. Mbuo haih jiex saah oc? Gox baan mienh maiv daaih haiz nyei. Zorqv ndiangx-nqaai caux ndiangx-nyiemz juangc jienv buov. Buov ndiangx-nqaai ziouc liemh ndiangx-nyiemz zieqc. Gox baan mienh naaiv mbuo nyei mienh gox waac, yie zuotc mbuo nyei mienh gox waac gorngv. Gorngv eix leiz se caux waaic nyei mienh hnangv ndiangx-nqaai nor, waaic mienh beiv taux ndiangx-nqaai nyei nor maah. Caux ndiangx-nqaai oc, mbuo benx ndiangx-nyiemz longx nyei mienh nor, longx nyei ndiangx-nyiemz nyei, waaic ndiangx daic benx nqaai oc. Mbuo juangc jienv, caux jienv zoux waaic, caux jienv sic, juangc jienv buov douz nor, juangc jienv zoux sic nor, zaih dangh nziouv zanc buov zuqc meih aqv. Mbuo buatc oc, zorqv ndiangx-nqaai daaih an jienv ndiangx-nyiemz, zaih dangh nziouv zanc buov lauh gorngv baac zaih dangh nziouv zanc zuqc ziangx aqv. Kuv mienh caux waaic nyei mienh zoux doic, kuv mienh ziouc zoux waaic mi'aqv. Caux doic se yietc kang, yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang. Doic naaiv maiv maaih dauh gorngv yie mv buatc jiex meih, liemh zeih caux meih zoux zoux waaic, mv maaih lorqc. Singx Nzung Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Mbuo buatc taux Singx Nzung Sou naaic, jiez gorn naaic meih muangx doic, waaic nyei doic, liuz meih caux waaic nyei doic, zaih dangh nziouv zanc oc, liuz meih caux jienv ninh mbuo zoux, caux jienv waaic doic zoux. Naaic hnangv nor nyei, Cong-Mengh Sou yaac gorngv, Singx Nzung Sou yaac gorngv, Cong-Mengh Sou donv jienv heuc mbuo mv duqv caux waaic doic. Singx Nzung Sou gorngv meih oix maaih orn-lorqc, oix maaih orn-lorqc mienh mv dungx muangx. Mv dungx muangx mienh waaic mienh, mv dungx muangx huotv Tin-Hungh nyei mienh, mv dungx caux ninh mbuo muangx ninh mbuo, mv dungx caux ninh mbuo juangc jauv yangh, mv dungx caux ninh mbuo zueiz ndau. Ninh hnangv nor gorngv taux oc, Singx Nzung Sou da'yietv zaang naaic ninh hnangv nor, ndoqc nyei ziangh hoc mingh lorz Yesu, caux Yesu gorngv waac daux gaux. Ndoqc nyei ziangh hoc naaic caux Yesu daux gaux, muangx Ging-Sou, doqc Ging-Sou, muangx mienh doqc Ging-Sou, mbuo ganh haih doqc mbuo ganh doqc oc. Mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo muangx mienh doqc, mbuo ganh muangx mienh doqc doz. Jienv gorx mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux, mbuo lorz sienx Tin-Hungh mienh dorh gan longx Tin-Hungh wuov deix, lorz ndiev, lorz hieqv daaih nzioux mbuo oc. Hieqv gauh laic deix mbuo nzioux mbuo. Hnangv nor nyei, hieqv gauh wuonv deix nzioux mbuo. Mv gunv gox fai lonx oc, mbuo caux doic za'gengh jienv haic. Maaih deix mienh mbuo laaic gorngv, O, yie gox nzengc aqv, caux doic daaih doic mv yuoqc zuqc yie. Mbuo buatc oc, gox nzengc nyei doic caux doic hnangv nor nyei oc, lunx nyei mienh caux doic hnangv nor nyei. Mv gunv gox fai lunx, mbuo caux nyei doic naaic za'gengh jienv haic. Mv dungx laaic duqv gorngv yie gox daaih naaiv, daaih nyei doic naaic mv haih nduov yie lorqc. Nyei doic hnangv nor. Maaih deix mbuo gox nzengc oc, mbuo haiz mbuo nyei doic gox nyei gorngv daaih mbuo hnangv nor oc, mbuo daaih sienx gorngv mbuo nyei doic. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei waac. Mbuo nyei doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo muoz-doic naaic, mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo muangx oc, jienv bun mbuo nyei. Hnangv nor mbuo zuqc faix fim, haaix dauh gorngv nyei jienv, haaix dauh zoux mbuo nyei doic, haaix dauh zoux mbuo nyei cien-ceqv doic. Maaih deix cien muoz-doic hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, cien muoz-doic zungv oix longx nyei sic bun taux meih nyei maengc. Sienx Yesu mienh ninh gorngv mienh a'hneiv mbuo caux jienv ninh mbuo a'hneiv, mienh nzauh mienh nyiemv mbuo caux jienv ninh mbuo nzauh. Mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh oc, mbuo hnangv nor mbuo mv maaih nyungc hnyouv hnangv nor. Maaih deix mbuo cien muoz-doic zungv mienh buangh zuqc kouv naanc mbuo zungv a'hneiv gorngv baan duqv ninh mbuo buangh zuqc hnangv nor. Maaih deix mienh hnangv nor, nor mbuo zuqc faix fim nyei, haaix nyungc mbuo muangx, haaix dauh zoux mbuo nyei doic, haaix dauh gorngv nyei qiex bieqc taux mbuo nyei normh. Mv zeiz gorngv laanh laanh mienh gorngv nyei qiex haih bieqc taux mbuo nyei normh, mbuo zuqc ginv gorngv mbuo muangx haaix dauh. Maiv maaih doic, naaiv mbuo muangx longx daaih naaiv oc. Maiv maaih doic gauh longx maaih doic dongh caeqv baeng meih mbuo nyei maengc, meih mbuo hmuangv doic nyei maengc, mingh leih go Ziouv, mingh dorngc jauv, mingh baaic waaic. Mbuo mv maaih doic, mbuo caux jienv mbuo auv, caux jienv mbuo mbu'nqox naaic gauh yaauc jiex mbuo maaih doic dongh caeqv mbuo, baeng mbuo, bun mbuo leih go Ziouv, leih go oc. Maaih deix naaic mbuo mv hiuv duqv oc, doic haaix nor caeqv. Doic haaix nor caeqv ninh mbuo nyei maengc, caeqv ninh mbuo hmuangv doic maengc. Maaih deix ninh mbuo laaic gorngv, nyei doic naaiv longx haic bun yie nor. Haaix gorngv nor, zorqv meih bueix jienv hnangv nyei youz nor, mbai mi'aqv, dorh jienv dienx mv haih dongz, mangc gaax meih doic daaih mangc meih nyei fai? Mangc gaax meih doic cau fiem taux meih nyei fai? Naaic meih hiuv duqv oc, cuotv liuz meih hmuangv doic haaix dauh hnangv nor zoux bun meih yiem naaiv baamh gen naaic, cuotv liuz Tin-Hungh haaix dauh haih zanc-zanc caux meih yiem. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo nyei maengc oc. Gorngv taux gorngv ndoqc nyei lungh ndiev mbuo buatc duqv cing nyei, mv baac yie gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc benx kuv doic nyei mienh. Mv daaih gorngv mbuo maaih kuv doic nyei mienh, mbuo zuqc benx kuv doic bun taux mienh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, maaih kuv doic yiem ndoqc nyei lungh ndiev. Jienv jiex wuov dauh doic, dongh yietc liuz maiv guangc mbuo wuov dauh doic, se mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Naaiv jienv jiex wuov dauh doic oc. Mbuo laaic duqv gorngv haaix dauh haih zoux mbuo doic yiem naaiv jiu-baang nor oc. Ging-Sou ninh gorngv seix zaangc naaiv yietc ndunh njuov mienh zungv haih faanv hnyouv nyei. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Baamh mienh naaiv ninh mv haih zanc-zanc caux meih zoux doic. I hmuangv mv baac zanc-zanc haih caux meih zoux doic. Mbuo sienx Yesu mienh nor, maaih kuv doic yiem ndoqc nyei lungh ndiev. Jienv jiex wuov dauh doic bun mbuo nyei maengc dongh yietc liuz mv guangc mbuo, yietc liuz hnamv mbuo, yietc liuz cau fiem taux mbuo, yietc liuz caux mbuo yiem, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Ndaawitv Hungh ninh hnangv naaiv gorngv oc, dongh ninh ndoqc nyei ziangh hoc ninh hnangv naaiv gorngv. Singx Nzung Sou 34 zaang 18 yiemc gorngv, Ziouv yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh. Ziouv yiem fatv hnyouv mun nyei mienh yaac njoux hnyouv mun mba'nziu yuqc nyei mienh. Ndoqc nyei mienh, nzauh nyei mienh, camv nyei oc, ninh mbuo hnyouv mun. Ninh mbuo hnyouv, mv daaih gorngv ninh mbuo hnyouv mun hnangv, ninh mbuo mba'nziu yuqc nyei mienh. Naaiv bieqc zungv benx waac-fangx nyei aqv. Ndoqc nyei mienh naaic ninh mbuo haiz mba'nziu yuqc nzengc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo cui nziaamv nor mba'nziu oc, mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo hnamv daaih haaix jangx mv maaih mienh hiuv duqv yie buangh zuqc nyei sic. Daaih haaix jangx Tin-Hungh mv cau fiem taux yie, tov Tin-Hungh ndongc naaiv lauh, mv baac buatc Tin-Hungh mv dau nyei waac. Buatc jiu-baang mienh mv bieqc hnyouv taux yie buangh zuqc nyei sic. Yie ganh nyei auv, yie ganh nqox zungv mv bieqc hnyouv taux yie buangh zuqc nyei sic. Yie nyei fu'jueiv buatc haaix jangx mv cau fiem taux. Lungh ndiev mienh buatc haaix dauh njien-youh nyei, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac buatc njien-youh. Yie zoux haaix nyungc buangh zuqc mv deix sic? Meih jaa hnamv, meih jaa korv-lienh, meih nyei hnyouv haaix jangx meih yuqc mi'aqv nor. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, Ziouv yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh. Mv daaih gorngv Ziouv yiem fatv hnangv oc, Ziouv yietc liuz caux meih yiem, Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv, yiem meih oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Hnangv naaic nor, Yo^han Sou 15 zaang 13 yiemc ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh haih hnamv ninh nyei gorx-youz gauh camv jiex naaiv, se mienh weic ninh gorx-youz siev maengc daic. Maiv maaih haaix dauh mienh, maiv maaih haaix laanh mienh haih hnamv mbuo gauh camv jiex Yesu, weic zuqc Yesu siev ninh maengc weic mbuo. Yiem naaiv seix zaangc nor, maaih laanh mienh siev ninh maengc weic meih liuz nor, meih gengh mv hiuv duqv haaix nor zoux yiem meih maengc. Yietc liuz yietc seix meih ziangh nyei maengc oix ziangh oix winh ninh nyei en-zingh weic zuqc ninh njoux meih nyei maengc. Hnangv meih bueix jienv njormh douz zieqc meih biauv, maaih dauh mienh jiex jauv ndamv muonz ndaav seix daaih bouh meih oc, meih zungv douh sioux congx gau, meih zungv mv nzang mv nziepv nyei, mv haih nyie, meih daaih daic ziangx oc. M'dauh mienh ndiqv meih nyei gaengh bieqc daaih koi nqoi meih biauv, mv buatc meih hungx jienv meih biauv mingh, bouh jienv meih cuotv daaih, njoux meih maengc cuotv daaih. Yietc liuz yietc seix yiem meih maengc, meih mv haih la'kuqv m'dauh mienh nyei en-zingh njoux meih maengc cuotv daaih. Nor nyungc-nyungc meih oix ziangh oix zoux nyei oc, meih zoux weic m'dauh mienh weic zuqc ninh njoux meih maengc daaih, borqv jienv meih maengc, meih nyei douc meih oix ziangh meih maengc ganh nyungc nyei. Yesu doz benx dauh baamh mienh nyei ziangh hoc, Yesu ganh yaac maaih doic, bun cing gorngv mbuo qiemx zuqc kuv doic. Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ninh doz benx dauh baamh mienh, ninh gorngv yiem Yo^han Sou 11 zaang 11 yiemc gorngv, Laa^saa^latv se yietc laanh zoux Yesu nyei kuv doic. Mbuo jangx duqv oc, ninh aav lamh daic aqv. Ninh nyei dorc mbuo daaih gorngv, O, meih nyei doic aav lamh daic aqv, daaih mangc dangh ninh. Yesu hiuv duqv ninh zuqc daic oc. Liuz Yesu gorngv ninh bun ninh nangh daaih oc. Liuz Yesu gorngv, ninh njormh mi'aqv. Sai-gorx mbuo, Ov, meih doic longx aqv saah, ninh njormh, ninh bueix duqv njormh nor. Mangc taux ninh daic mi'aqv oc. Mingh taux wuov oc, ninh mbuo gorngv, Aav, meih daic nziouv daaih ninh mv daic saah? Liuz Yesu gorngv mbuox ninh oc, Mbuo sienx nyei fai oc? Haaix dauh sienx kaux ninh, daic mingh aengx nangh daaih. Ninh mbuo sienx nyei oc. Liuz mbuo buatc mv daan hnangv, ninh mbuo gorngv, Yie sienx lorqc, dingc hnoi lingh wuonh duqv nangh nyei lorqc. Mv baac oc, mv daan gorngv ninh nyei sin aengx duqv nangh daaih. Laa^saa^latv oc, mbuo buatc taux, bun mbuo mangc taux ninh nyei doic, ninh cau fiem taux doic. Yesu ganh maaih doic. Yesu yaac benx kuv doic bun taux ninh nyei doic. Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo zoux doic. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh gorngv zinh ndaangc ninh mbuo heuc wuov deix ziex ziex nyungc oc, ninh mbuo heuc ninh zoux fin-saeng, heuc ninh zoux ziex nyungc, mv baac Yesu gorngv, Yie heuc mbuo zoux doic. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo zoux doic. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo ei jienv yie mbuox meih mbuo waac zoux, meih mbuo ziouc zoux yie nyei gorx-youz fai gorngv zoux nyei doic. Mv daan gorngv zoux sai-gorx hnangv oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo benx ninh nyei hmuangv doic. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo benx ninh nyei doic mi'aqv. Yo^han Sou 15 zaang 14 yiemc. Mv maaih hnangv nor, mv maaih haaix dauh gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Mv maaih haaix dauh doic hnangv Yesu zoux mbuo nyei doic. Cong-Mengh Sou gorngv oc, haaix dauh caux cong-mengh nyei mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh nyei mienh. Cong-Mengh Sou 13 zaang 20 yiemc. Juangc jauv yangh maaih eix leiz gorngv hnamv caux nitv fatv. Yie haih caux meih juangc jauv yangh naaic maaih eix leiz gorngv yie hnamv meih, yie nitv fatv meih, mbuo juangc jienv jauv yangh, juangc jienv maengc zoux. Se gorngv mbuo hnamv nyei mienh, nitv fatv nyei mienh, mbuo yaac zuotc naaiv nyungc mienh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Haaix dauh caux cong-mengh nyei mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh mienh. Naaiv mbuo buatc taux hnangv norqc fih hnangv ndaix yietc jauv nor, yie gorngv mbuox mbuo oc. Se gorngv oc, mbuo oix maaih cong-mengh nyei mienh, oix hnamv Tin-Hungh, oix nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc caux nyungc mienh. Mv zeiz nor mbuo caux mienh dongh zanc-zanc ki mienh nyei mienh, naaiv nyungc zeiv hnangv nor. Sorng mbuo caux gorngv waac-huv mienh nor, mbuo daaih caux dongh nyungc mienh. Mv baac zorngv mbuo gorngv zien nyei mienh nor, mbuo mv oix caux gorngv waac-huv mienh mi'aqv. Naaiv hnangv nor nyei. Eix leiz hnangv nor, mbuo caux cong-mengh nyei mienh, mbuo mv zoux dongh mv deix mv horpc zuqc zoux nyei mi'aqv. Mv baac mbuo zoux deix naaic, mbuo mv zeiz caux cong-mengh nyei mienh. Naaiv ziouc benx zien nyei doic, benx zien nyei doic oc, benx zien nyei doic naaic, benx yietc nyungc jienv jiex naaic zuqc benx Tin-Hungh nyei mienh. Benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo se haih maaih zien doic, zoux kuv sic nyei mienh. Mbuo mv zoux kuv sic naaiv, mbuo mv haih benx zien doic. Benx zien doic ei Ging-Sou gorngv oc. Naaiv mbuo mangc taux zoux orqv zoux waaic nyei mienh naaic, mv haih maaih zien, mv haih benx zien doic bun jaax. Mbuo muangx longx naaiv oc, weic haaix nyungc? Se gorngv meih caux yie zoux jaav sic nor, mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo laanh caux laanh ei jienv Tin-Hungh ziangh, ei jienv Tin-Hungh yangh, mbuo se haih maaih zien jiu tong, haih zien doic nor. Mv baac se gorngv mbuo zoux waaic nyei sic naaic, mbuo mv haih maaih zien doic, mbuo mv haih benx zien doic bun jaax. Ninh mbuo haih zoux sic dorng zuangx oc, haih zoux sic gorngv ninh mbuo hnamv doic fai gorngv ninh mbuo zoux doic nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih Ziouv zoux ninh mbuo Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo mv haih tengx ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx dongh maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv nor mbuo buatc oc, maaih deix mienh ninh gorngv ninh mbuo zoux haaix nziaauc doic, ninh mbuo zuoqc, ninh mbuo ziex hnyangx nyei oc, mv baac mangc mv jiex doic. Youh ndau cuotv ndau ga'hlen mingh nor, bingx jienv gorngv doic mi'aqv. Naaic mv zeiz zien doic oc. Zien doic naaic, hnangv yie gorngv nor, mv gunv, Janx nyei waac gorngv mv gunv hoz, liangv, wuom ndo, wuom hepc, jauv hepc, jauv jangv, mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo hnangv naaiv juangc yangh naaic oc. Meih caux yie naaic laanh ken laanh, laanh tengx laanh. Zorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei nyungc doic hnangv nor, Tin-Hungh ken jienv mbuo yangh hepc nyei jauv. Zorngv mbuo maaih auv maaih nqox hnangv nor ken jienv mbuo oc. Mbuo maaih hmuangv doic hnangv nor ken jienv mbuo. Naaiv nyungc zeiv mbuo mangc oc. Zorngv mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei mienh, zorngv mbuo fu'jueiv sienx longx nor, ninh mbuo yaac tengx jienv deix mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Domh mienh zoux sienx longx nor, ninh mbuo tengx jienv mbuo, heuc mbuo ziangh longx mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv nor, doic naaic hnangv nor, hmuangv doic jiez gorn zoux gong naaic hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo maiv haih zoux waaic sic daaih benx zien doic. Zoux waaic sic naaic, meih caaiv yie, caaiv meih, meih hoic yie, hoic meih. Mv zeiz bou nyei mienh. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv oc, ninh hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Sou 27 zaang 6 yiemc gorngv, Loz-gaeng doic bun meih zuqc mun se ziepc zuoqv nyei zoux. Haih nziaauc doic, loz-gaeng doic, louh-biuv doic, mbuo mienh waac gorngv nyei sueih binc mbuo gorngv oc. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei doic nyei nor maah. Mbuo nyei doic naaic, mbuo nyei doic bun mbuo zuqc mun, mv baac ninh mbuo ziepc zuoqv nyei zoux. Mv baac win-wangv, ninh gorngv, mv baac ninh gorngv hnangv nor gorngv, mv baac ninh gorngv, mv baac gauh yaauc deix win-wangv zom hien jiex ndaangc zien nyei jauv. Mbuo jangx duqv nyei sai oc, Yesu sai-gorx wuov, maaih dauh buatc Yesu maaic Yesu wuov muonz mingh taux zom ninh hmien, O Ziouv aah! Yie hnamv haic meih nor. Ninh gorngv ndaangc oc, yie zom haaix dauh zorqv m'dauh daix oc, maaic dongh dauh aqv. Win-wangv naaic hnangv nor, dorng zuangx gorngv daaih yiem ndau haaix jangx gorngv laaix meih haih nziaauc doic. Orqc, maaih mienh camv zoux sic daaih haaix jangx hnamv meih nyei. Mv baac mv maaih mienh buatc nyei coc gorngv taux meih nor, ninh mbuo tengx meih nyei fai? Ninh mbuo hnangv nor, mv baac se gorngv dorng zuangx nyei coc baac, ninh mbuo gorngv meih nzunc baav mun nyei bun taux meih. Mv baac ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun meih gorngv taux, yie gorngv yie maaih ziex dauh doic hnangv nor. Ninh mbuo gorngv nyei coc yie mv oix gauh lorqc, mv baac yie hiuv duqv ninh mbuo hnamv yie nyei cau fiem nyei oc. Ninh mbuo gorngv taux ziex nyungc dongh meih zoux nyei sic naaic mv horpc. Dorng zuangx gorngv oc, yie nyei hmien da'haiz siqv nzengc, sin da'haiz jorm nzengc. Yie duqv jiex hnangv nor oc. Hiuv duqv naaic mv zuqc nyei, hiuv duqv yie zoux mv zuqc nyei, ninh mbuo gorngv liuz zuqc nyei. Mv baac dongh nor hoc gorngv liuz yie gengh mv oix gau, mv baac yie haiz nyei hmien jorm nzengc, m'normh jorm nzengc oc. Mv baac yie hiuv duqv naaic ninh mbuo gengh hnamv yie nyei, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gorngv mbuox yie. Mv zeiz nor mienh zungv gorngv mbuox meih, meih zoux dorngc nyei jauv ninh zungv mbuox meih. Mv hnamv meih nyei mienh naaic, meih zoux dorngc liuz zungv baan duqv meih zoux dorngc liuz zuqc buangh zuqc dorngc nyei sic nyei jaax-zinh. Mv baac ninh mbuo gorngv mbuox meih naaic weic zuqc ninh mbuo hnamv meih nyei, meih zuqc hoqc duqv naaic. Liuz wuov zuqc hnoi nor hnangv nor ninh gorngv, mv baac win-wangv zom hmien jiex ndaangc zien nyei jauv. Maaih deix mienh gorngv waac gaam gau, zoux sic daaih haaix jangx longx gau bun meih. Dorng jienv zuangx, dorng jienv meih nza'hmien oc. Aav dangh cuotv ndau mingh oc, zoux sic hnangv meih win-wangv nor. Maiv maaih hnamv, mv haih maaih zoux doic. Mienh naaic mbuo mv maaih hnamv nor mbuo mv haih zoux doic. Tin-Hungh hnamv mbuo benx ninh doic. I hmuangv mbuo zuqc laanh hnamv laanh benx doic. Jiu-baang mbuo zuqc maaih hnamv sienx Tin-Hungh mienh benx doic. Mv baac mv maaih hnamv naaic mbuo mv haih benx doic aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh mv gengh maaih Ging-Sou nyungc hnamv. Cong-Mengh Waac 17 zaang 17 yiemc gorngv, loz-gaeng doic zanc-zanc hnamv jaax. Muoz-doic cuotv seix daaih weic tengx ndaam kouv naanc. Haih nziaauc doic zanc-zanc hnamv jaax nor. Mbuo haiz aqv, zorqv mbuo maaih doic, mv dauh doic caux dauh gorngv dauh, mv dauh caux doic caux gorngv dauh. Ninh mv maaih hnamv jaax, ninh mv gengh haih benx zien doic. Mbuo nyei jiu-baang oix benx zien doic naaic, mbuo zuqc gengh maaih hnamv jaax. Yie hnamv meih daaih zien nyei sic, mv gunv meih mv oix, mv baac yie gorngv mbuox meih zien nyei sic weic yie hnamv. Yie gorngv mbuox meih naaic weic zuqc yie hnamv meih daaih se mbuox meih gorngv zien leiz. Ging-Sou ninh gorngv heuc gorngv zien leiz yiem hnamv. Naaic zuqc yie gorngv mbuox meih, mv dungx bingx jienv buatc mienh zoux dorngc hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc mv baac mv oix gorngv ziqv zuqc ninh mbuo, mv oix gorngv mun ninh mbuo nor, m'deix naaic mbuo horpc zuqc gorngv aqv. Haaix dauh hiuv duqv zuqc nyei mv zoux, wuov dauh benx zuiz. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor nor mbuo gengh hnamv mienh nor, mbuo hiuv buatc mienh zoux dorngc mbuo zuqc gorngv, zoux zuqc mbuo zuqc gorngv naaic longx nyei sic. Naaic zien nyei, longx nyei doic, cong-mengh nyei doic, taaih Tin-Hungh nyei doic, se benx mv mbungh mbienv nyei doic. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, laanh baav mienh mv haih maaih doic oc. Maaih deix mienh aah, doic naaic mv zeiz gorngv hungh hec haih duqv nyei. Doic naaic gengh zuqc ceix ziex hnyangx nyei. Doic naaic mv zeiz mbungh mbienv nyei sic oc mbuo. Mv dauh mienh zanc-zanc mbungh mbienv oc, caux mv dauh i ziex hnoi horpc, caux mv dauh i ziex hnoi mv horpc, caux mv dauh i ziex hnoi mv horpc, caux mv dauh i ziex hnoi mv horpc. Nyungc mienh aah, mv haih benx doic, mv haih benx kuv doic, mv haih maaih kuv doic. Mienh yie hiuv duqv ninh mbuo juoqc setv fiem-fingx nor, mv caux ninh mbuo zoux doic mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo oix maaih dongh longx nyei doic, maaih cong-mengh nyei doic, taaih Tin-Hungh nyei doic, dongh mv mbungh mbienv nyei doic, mbuo gengh zuqc longc ziangh hoc camv nyei ceix. Mbuo zuqc longc ziangh hoc camv nyei daaih bungx hnyouv. Naaiv gengh jienv gorngv yiem jiu-baang naaiv maaih nyei oc, kuv doic oix zuqc laanh nzioux laanh. Maaih kuv doic mienh zuqc gengh laanh nzioux laanh. Cong-Mengh Waac 27 zaang 17 gorngv, hnangv hieqv nzioux hieqv laaic daaih, laanh caux laanh yaac hnangv wuov nor. Yesu zoux mbuo nyei kuv doic yietc liuz mv leih mbuo. Mbuo maaih mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei hmuangv doic zoux mbuo doic, caux mbuo yiem. Mv baac ga'hlen nyei doic oc, mv nyungc doic naaiv ninh mbuo zuqc hnangv hieqv nor nzioux laaic. Zuqc hnangv hieqv nor nzioux laaic daaih, laanh caux laanh hnangv wuov nor nzioux. Naaiv mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc mbuo ndorngv nyei. Naaiv naaic waac-fangx oc. Ninh gorngv hnangv hieqv nzioux hieqv nor. Maaih eix leiz gorngv mbuo zoux doic nyei mienh naaic maaih nyungc mbuo ndorngv. Maaih nyungc mbuo ndorngv nyei, maaih norm baav dorngx yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo ganh mangc mv buatc dongh mbuo qiemx zuqc zorc nyei. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Mbuo mangc mv buatc mbuo nyei maengc maaih norm baav dorngx naaic mbuo mangc mv buatc mbuo diqc daanx fai mangc mv buatc dongh mbuo zoux nyei zuqc zorc. Ninh oix zuqc qiemx zuqc mbuo nyei doic gorngv nuqv taux mbuo, mbuo gorngv naaic meih oix zuqc yienc naaic. Meih deix baav meih qiex jiez gorx, qiex beqv gorx nyei mienh, mv baac meih auv meih fu'jueiv daaih haiz gorngv mv oix gorngv mi'aqv oc. Mv baac meih caux doic gorngv, gorngv, Ov, meih gorngv naaic qiex beqv haic. Meih dauh doic hnangv nor gorngv liuz mbuox meih nor, meih haih yienc aqv. Mv zeiz nor ga'hlen meih hmuangv doic zungv gorngv mbuox meih weic zuqc ninh mbuo haiz guenx mi'aqv. Orqc, eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo norm baav dorngx yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ganh mangc mv buatc dongh qiemx zuqc zorc. Kuv doic haih tengx mbuo nzioux corc guangc dongh jiex nzingx nyei dorngx hnangv hieqv nor. Lauh deix zungh nzunc an jienv nor ninh ndorn jiex nzingx mingh nor, mbuo zuqc dorh an jienv nzioux hieqv hnangv janx mbuo nongc hieqv nzioux, nzioux deix nzingx ndutv mingh nor, nzuqc buatc baeqc mingh nor ninh laic mi'aqv. Norm baav dorngx yiem mbuo nyei maengc zuqc nzioux guangc. Mbuo mouz laanh mienh maaih ziex nyungc zuqc nzioux. Yie ganh maaih ziex nyungc zuqc nzioux. Mbuo nyei kuv doic naaic ninh hnangv nor tengx mbuo nzioux, nzioux guangc nzingx yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen orqc, oix maaih kuv doic oix zuqc longc ziangh hoc camv nyei ceix hnangv yie gorngv nor. Liemh zeih duqv nyei doic haih liemh zeih ndortv. Naaiv mbuo jangx jienv nor, liemh zeih duqv nyei doic liemh zeih ndortv. Mv dauh caux mv dauh mv horpc, caux meih zoux doic, caux zoux ih hnoi ninh mv horpc, meih caux ganh dauh zoux doic mi'aqv. Nyungc doic naaic mbuo mv ceix, mbuo yaac ziangh hoc jiex nangv orqc. Doic naaic gengh jienv gorx zuqc longc ziangh hoc ceix, longc ziangh hoc njiec buonv. Doic dongh yuoqc mbuo mingh leih go Tin-Hungh nyei doic. Mv lauh mbuo caux mv njiec, se gorngv mbuo oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mv lauh ninh mbuo yaac mv caux mbuo mi'aqv. Mv baac kuv doic naaic ken jienv mbuo yangh hepc nyei jauv, yangh mingh tin-dorngh nyei jauv. Longx nyei doic naaic heuc mbuo mingh nditv fatv Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc naanc zingh heuc mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo namx hnyouv ziangh hoc ninh mbuo heuc mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo ndoqc nyei ziangh hoc ninh mbuo heuc mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Longx nyei doic naaic hnangv nor. Mv longx nyei doic nor meih buangh zuqc mv deix sic nor, aengx jaa deix bun meih aengx jaa ndoqc gauh camv jiex. Hiuv duqv meih zoux waaic orqc, ninh mbuo za'gengh jaa deix tengx meih zungx daamv bun meih zoux waaic. Mv longx nyei doic hnangv nor. Maaih cong-mengh jiex wuov laanh mienh. Lungh ndiev yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih taux ih zanc orqc, cuotv liuz Tin-Hungh naaic, maaih cong-mengh jiex wuov laanh mienh, ninh nyei mbuox heuc Solomon. Solomon ninh gorngv orqc, mbuo qiemx zuqc maaih doic. Doic nyei jaax-zinh naaic gengh jaaix jiex. Mbuo maaih doic naaic gengh jaaix. Yiem Gorngv Seix Zaangc Sou da'4 zaang 19 yiemc mingh taux 12 gorngv, i laanh mienh se gauh longx yietc laanh mienh, weic zuqc i laanh mienh, ninh gorngv laauc liuc zoux ninh mbuo gauh duqv longx. Naaiv mv zuqc gorngv taux i hmuangv, mbuo maaih i hmuangv nor, ndiangx ndaix hiev mv baac meih ganh ndaam jienv mbu'ndongx nor, i mv diuh ndiangx hiev gorx, mv baac meih ndaam jienv wuov ndaangc, meih auv tengx meih ndaam jienv ndiangx-dueiv nor, haiz ndiangx gauh heng deix. Bouh ga'naaiv hnangv nor, meih ganh bouh haiz hiev nyei, maaih dauh mienh tengx jienv dien haiz gauh heng deix. I laanh mienh zoux gong nor, meih ganh zoux nor buatc mingh mv daaih go, i dauh caux jienv zoux nor buatc mingh duqv gauh jangv. Se gorngv yietc laanh mienh ndorpc, ninh nyei doic haih ken ninh jiez sin daaih. Mv baac yietc laanh mienh ganh yiem, ninh ndorpc, maiv maaih haaix dauh mienh haih ken ninh jiez sin, ninh ziouc kouv aqv. Mbuo ndorpc guoqv jienv wuom-bamc, ndorpc guoqv jienv wuom-bamc maiv haih jiez sin, ndorpc ndortv kuotv maiv haih jiez sin, oix zuqc maaih dauh mienh ken meih cuotv daaih. I hmuangv nyei gong naaic hnangv nor oc. Naaiv i hmuangv naaiv mbuo doqc nyei Ging-Sou mbuo jangx jienv mbuo i hmuangv naaic oc, meih auv ndorpc, meih nqox ndorpc, mv zeiz gorngv jaa caaiv dangh ninh mbuo oc. Mv baac aengx ken ninh mbuo jiez sin daaih. Mbuo nyei gong naaic hnangv nor nyei. Mbuo jiu-baang naaic hnangv nor, mbuo nyei jiu-baang mouz deic hnangv nor, i laanh mienh gauh longx deix, ninh haih ken ganh dauh mienh jiez sin daaih. Mbuo maaih auv ken mbuo nor, hnangv yie gorngv nor, naaiv mbuo hiuv duqv, mv gunv lungh ndiev maaih haaix nyungc baac, zorqv mbuo nyei hmuangv doic longx nyei naaic, mbuo maaih mienh ken mbuo naaic gengh longx haic. Naaiv jienv gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo nyei auv mbuo nqox naaiv, mbuo nyei mouz deic mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh zeix mbuo daaih haih hnangv nor ken. Mv daan ninh gorngv aengx maaih nyungc, se gorngv i laanh mienh juangc jienv bueix, ninh mbuo haih siouv, mv baac yietc laanh mienh ganh bueix hnangv haaix nor haih siouv? Ninh gorngv, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei sin yietc dauh mienh jorm mv dien hnangv, i dauh mienh gauh jorm deix. I laanh mienh gauh longx jiex. Gorngv taux doic jauv oc, gorngv taux i hmuangv nyei jauv, naaiv ndongc haaix longx bun mbuo taux mbuo. 12 yiemc ninh gorngv, maiv gunv yietc laanh mienh haih mborqv duqv hingh yietc laanh mienh, i laanh mienh ndongc haaix zungv haih mborqv duqv hingh ninh. Buo gouv gitv daaih nyei hangh sietv maiv haih hungh hec dangx. Ninh gorngv maaih i hmuangv nor, maaih mienh doix-dekc meih, maaih i dauh naaic gauh hungh hec doix-dekc ninh mbuo. Naaiv longx gorx, mv zeiz gorngv mienh doix-dekc meih auv, meih tengx jienv mienh doix-dekc meih auv oc. Loz-hnoi mbuo mienh gox mienh wuov baan wuov naaic, mbuo mv hiuv duqv mienh hemx meih fu'jueiv, meih za'gengh jaa hemx meih fu'jueiv oc. Mbuo zoux dorngc jauv mi'aqv oc. Mbuo zoux domh mienh, mienh hemx mbuo fu'jueiv oc, mbuo mangc gaax zaah mangc gaax zoux haaix nyungc. Liuz mbuo zaah liuz sic, mbuo mv zeiz gorngv cong mbuo fu'jueiv zoux dorngc, mv baac mbuo nyei gong naaic mbuo bouh ninh mbuo faaux. Loz-hnoi mienh nor, mienh hemx mbuo fu'jueiv, mbuo mborqv mbuo fu'jueiv mingh ziqv mienh nor oc, mbuo hngongx gorx zinh ndaangc naaic, hngongx zinh ndaangc mi'aqv. Liuz nor mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei bungx nqoi mbuo daaih. Ninh gorngv buo gouv gitv daaih nyei hangh sietv maiv haih hungh hec dangx. Naaiv zinh ndaangc yie mbuo oc, mouz laanh mienh ninh mbuo bun nqanx hangh sietv yie mbuo. Mv nyungc hangh sietv naaiv ninh mbuo bun daaih liuz, yietc diuh hnangv nor naaic meih, meih baeng gaatv hungh hec gauh dangx oc. I diuh naaic gauh hungh hec, buo diuh naaic ninh mbuo njunc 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 daaih oc. Njunc daaih liuz naaiv wuov zanc hnoi naaic, meih buatc ndau oc, cie ndongc haaix hniev mv baac tor duqv cuotv nyei. Mv nyungc hangh sietv naaiv maaih deix mienh mbuo mbungh jienv yiem mbuo cie gu'nyuoz. Maaih deix mienh mbungh jienv yiem mbuo jorngx, mv nyungc hangh sietv naaiv ndongc naaiv jienv. Maaih eix leiz bun mbuo mangc fangx gorngv, nzunc baav naaic meih mv maaih doic nor, hungh hec bun meih ndorpc, hungh hec bun meih mbaaix, hungh hec bun meih dangx. Mv baac maaih doic caux jienv oc, hnangv nyungc zeiv hnangv dorh nzung doic oc. Maaih dorh nzung doic nor, mbuo laanh orn laanh, laanh kuinx laanh, daaih hoqc nzung aqv, daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv, meih baeng yie baeng meih. Maaih nyungc guanh hnangv naaiv tengx jienv mbuo. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo cong-mengh, maaih cong-mengh jiex wuov laanh mienh yiem naaiv seix zaangc. Ninh gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo yaac qiemx zuqc baamh mienh nyei doic. Liuz mbuo zuqc longx longx nyei doic. Yiem naaiv baamh gen longx jiex nyei doic, hnangv yie gorngv nor, longx jiex nyei doic, dongh yietc liuz nyei doic naaic, mbuo maaih se mbuo nyei Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo dorng jaa mienh oc, dorng jaa mienh mbuo maaih mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, maaih mbuo nyei hmuangv doic mbuo nyei fu'jueiv. Liuz mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac maaih jiu-baang zoux mbuo nyei doic. Se gorngv mbuo ndoqc, mbuo zuqc daaih lorz Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo maaih Yesu, mbuo maaih mbuo auv mbuo nqox hmuangv doic, maaih jiu-baang doic, maaih ziangh hoc mbuo ndoqc nyei. Ndoqc nyei ziangh hoc dongh norm ziangh hoc naaic mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, muangx mienh doqc Ging-Sou, mbuo ganh doqc Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc. Lorz duqv doic longx nyei doic nor, mbuo aengx maaih doic longx doic nor, mbuo orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh cau fiem nyei, gorngv ziex nyungc waac daaih orn meih hnyouv. Meih haiz jiex nyei saah? Yie sienx gorngv mbuo duqv nyei oc. Maaih doic longx nyei naaic, mbuo caux ninh mbuo gorngv dangh waac liuz mbuo nyei sic ndaaix hlo mv baac mbuo nyei sic mv yienc oc. Mv baac mbuo caux ninh mbuo gorngv liuz waac haiz mbuo nyei sic heng dingc mi'aqv. Longx nyei doic hnangv nor, mv longx nyei doic nor mbuo nyei sic caux ninh mbuo gorngv liuz waac nor mbuo nyei sic gauh hiev deix. Weic zuqc ninh mbuo aengx jaa deix bun mbuo nyei hiev nyei sic. Lorz duqv doic dongh hnamv mbuo, ziepc zuoqv bun mbuo, zingx nyei bun mbuo, cau fiem taux mbuo, oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Mv zeiz hungh hec lorz, mv baac mbuo lorz duqv buatc nyei. Maaih deix gorngv yie mbuo mv maaih doic nor, mbuo haiz taux gorngv, o, taux norm jiu-baang mbuo horpc zuqc mbuo gox mbaan naaic meih caux yie zoux doic, mv baac benx ziepc zuoqv nyei doic, zingx nyei doic. Zingx nyei doic maaih eix leiz gorngv yie caux meih gorngv waac nor, meih bouh yie bouh meih, meih orn yie orn meih. Mbuo nzuonx mingh mbuo gorngv waac maiv naaic gaax, meih ih hnoi haiz doz hnangv nor, doz yiemc Ging-Sou hnangv nor tengx duqv yie haic. Mbuo nzuonx mingh mbuo horpc zuqc hnangv nor zaah taux naaic. Ih hnoi mv yiemc doz gorngv mbuo zuqc benx kuv doic, yie hnangv nor benx kuv doic bun meih, meih hnangv nor benx kuv doic bun yie, Yesu hnangv nor zoux mbuo nyei kuv doic, mbuo horpc zuqc gorngv taux dongh deix benx mbuo nyei waac. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, hnangv nor mbuo tengx doic. Naaiv jiex daaih zorqv mbuo jiu-baang hnangv nor zoux nor, sienx Yesu nyei mienh gorngv hnangv naaic zoux. Yesu se longx jiex nyei doic bun taux mbuo, yaac zoux doic nyei nyungc zeiv. Yesu zoux mbuo nyei longx jiex nyei doic, zoux doic nyei nyungc zeiv ninh hnangv nor zoux. Mbuo mangc taux oc, Yesu buangh haaix dauh mienh ninh hnangv nor zoux doic bun taux ninh mbuo. Mbuo buatc taux oc, siou nzou nyei mienh, oc, longc biaa torngx nqox nyei mienh, mbuo buatc mienv bieqc nyei mienh, mienh zorqv jienv hienx nqox nyei mienh, Yesu hnangv nor zoux doic mbuox ninh mbuo. Yesu bun cing oc, ninh hnamv ninh mbuo, heuc ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, dongh ninh mbuo zoux nyei sic, liuz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Nzunc nzunc mbuo mangc naaic hnangv nor oc. Ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz naaic mv haih hnangv nor. Mbuo buatc oc, hnangv Yesu buangh wuov dauh janx-muangz yiem wuov wuom-kuotv hlen oc, yungz maengc. Yesu gorngv, Yie se zoux yungz maengc nyei wuom. Yesu mbuox ninh, ninh se dongh haaix dauh? Mbuox ninh se, ninh se Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv liuz ziangx meih fai mv zeiz? Yesu gorngv taux ninh gorngv, Meih zoux nyei zuiz, ih zanc meih zoux nyei zuiz naaic meih zuqc guangc zuiz. Meih wuov dauh nqox naaiv yaac mv zeiz meih nyei. Gorngv taux zuiz nzengc oc. Nzunc nzunc nyei naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor, meih zoux zaqc nimc mienh nyei ga'naaiv. Ninh hnangv nor gorngv, meih siou nzou meih nimc nyei ga'naaiv. Yie maaih nyei, yie jaauv nzengc ninh mbuo oc. Yie nimc nyei, yie jaauv nzengc. Yie maaih nyei corc zorqv deix bun mienh jiemc mienh. Nzunc nzunc gorngv taux mbuox ninh mbuo, mbuo zoux zuiz. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo mv qiemx zuqc Njoux Ziouv, ninh mbuo mv zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Mbuo zuqc bun mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo oc. Mv baac weic zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mv baac ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv naaic hnamv ninh mbuo doic naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv lungh ndiev oc, maiv maaih haaix laanh mienh hnangv Yesu zoux mbuo nyei doic. Maiv maaih haaix dauh mienh ndongc ninh. Maiv maaih mienh hnamv mbuo, zipv mbuo hnangv ninh. Maiv maaih mienh zingx bun mbuo hnangv Tin-Hungh, tengx mbuo hnangv Tin-Hungh. Ninh mv daan zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh zoux mbuo nyei kuv doic, kuv gorx-youz hnangv mbuo baaux nyei nzung nor. Yesu zoux Njoux Ziouv, ninh yaac zoux mbuo nyei kuv doic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem naaiv Ging-Sou mbuo mv haih gorngv mbuo ndoqc. Yiem Siang-Ngaengc Waac naaic mv maaih taux gorngv sienx Yesu mienh ninh mbuo ndoqc, weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv. Maaih qangx yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv hnamv taux mbuo haiz duqv mbuo leih go Tin-Hungh daaih haiz mbuo ndoqc nyei, mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh yietc liuz mv leih go mbuo. Jiu-baang mienh mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv nyei bun doic. Mbuo zuqc ginv doic dongh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ginv doic dongh ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh yaac bun Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo haih maaih ziex dauh haih nziaauc doic yiem naaiv seix zaangc, mv baac mbuo maaih zoqc nyei zien doic yiem mbuo nyei maengc. Zien doic gorngv zuqc nyei, gorngv zien nyei, gorngv horpc nyei ziangh hoc, gorngv zuqc nyei jauv bun taux meih nyei maengc. Naaiv zien doic orqc. Mv zeiz nyungc dongh meih oix muangx nyei, mv baac zuqc nyei taux meih nyei maengc. Cong-Mengh Waac buangv nzengc njaaux taux mbuo gorngv, donv taux mbuo gorngv heuc mbuo zuqc simv nqoi doic orqc. Nyungc baav doic mbuo gauh simv nqoi. Haaix nyungc doic mbuo zuqc simv? Ninh gorngv maiv dungx caux. Ging-Sou gorngv yiem naaiv se gorngv seix zaangc sou buangv nzengc, Cong-Mengh Sou buangv nzengc, heuc mbuo mv duqv caux qiex jiez siepv nyei mienh, daav loz-gaeng, yaac maiv dungx caux ga'qiex beqv nyei mienh zoux doic. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, Cong-Mengh Sou 22 zaang 24 yiemc. Heuc mbuo simv nqoi nyungc doic, simv nqoi yuoqc mbuo zoux waaic nyei sic nyei doic. Sienx Yesu nyei mienh za'gengh oix zuqc faix fim caux nyei doic. Haaix gorngv mv maaih doic, mv baac gauh longx deix maaih doic dongh yuoqc mbuo zoux dorngc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zungv maaih Yesu zoux doic mi'aqv. Mbuo maaih auv maaih nqox, mbuo zuqc ceix oc. Mbuo auv mbuo nqox naaic mbuo zuqc ceix benx dongh kuv jiex nyei doic, longx jiex nyei doic bun taux mbuo. Mbuo zoux jangc dorn oc, mbuo nyei auv benx mbuo nyei longx jiex nyei doic. Mv zeiz ga'hlen nyei mienh, mv zeiz mbuo nyei muoz-doic, mv zeiz mbuo cien-ceqv. Mbuo zoux auv nyei mienh mbuo nqox horpc zuqc benx mbuo longx jiex nyei doic. Naaiv naaic gengh jienv gorqv, se gorngv mbuo hnangv nor haih hnangv nor ceix Tin-Hungh nyei waac zien doic naaic gengh hnangv nor. Cong-Mengh Waac ninh gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh za'gengh oix zuqc faix fim nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Kuv mienh, ninh gorngv kuv mienh dorh ninh nyei juangc laangz mienh faix fim ninh ganh haaix dauh zoux doic. Ninh gorngv kuv mienh hnangv nor, kuv mienh dorh ninh juangc laangz mienh faix fim ninh ginv haaix dauh zoux ninh doic. Mv baac orqv mienh nyei jauv bun mienh mingh dorngc. Cong-Mengh Sou 12 zaang 26 yiemc. Mbuo bun mienh zoux horpc nyei jauv, sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo zoux dang zoux nzauv nyei mienh hnangv nor. Mangc gaax mbuo nyei doic hnangv nor, mbuo mangc gaax oc. Mbuo maaih nyei doic, mbuo mangc gaax mbuo nyei doic. Mbuo haih buatc gingx aqv. Mbuo nyei doic hnangv gingx nor ziux taux mbuo. Hnangv yie gorngv lorqc, norqc ndatv fih hnangv nyei ndaix jauv oc. Mbuo nyei doic hnangv gingx nor ziux taux mbuo ganh nyei maengc. Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc mangc hnangv Singx Nzung Sou da'yietv zaang da'yietv mingh taux da'nyeic ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh, maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh mienh juangc jauv yangh, daaux nzuonx ninh a'hneiv zien leiz ziux yie fei fangv Ziouv nyei leiz. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo nyei doic naaic benx gingx aengv taux mbuo. Nor mbuo oix maaih, oix orn-lorqc nyei mienh, mbuo maaih orn-lorqc, mbuo zuqc mv muangx waaic nyei mienh, mv caux ninh mbuo zuiz-mienh juangc jauv yangh, mv caux huotv Tin-Hungh mienh juangc jauv zueiz, juangc dorngx yiem, juangc nyungc zoux, daaux nzuonx mbuo zuqc hneiv Ziouv nyei leiz, ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Mangc mbuo nyei doic nor, mbuo hiuv duqv mbuo nyei gingx lorqc, mbuo nyei maengc lorqc. Hnangv yie gorngv nor, mv dungx laaic duqv gorngv mv deix doic naaiv caux mbuo naaic. Hnangv yie gorngv nor, zuov taux mbuo bueix jienv ndie-sai biauv mbuo daic fai mbuo hiuv duqv haaix dauh gengh zoux mbuo nyei zien doic. Cuotv liuz naaic nor, maaih deix mbuo haih nziaauc doic hnangv. Ih hnoi mbuo haih ginv doic hnangv fiev Singx Nzung Sou gorngv nor oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 63 yiemc ninh gorngv, da'faanh taaih meih, da'faanh taaih Tin-Hungh nyei mienh, da'faanh taaih meih ei jienv meih hatc nyei waac zoux wuov deix, yie caux ninh mbuo zoux doic. Ndaawitv Hungh ninh gorngv ninh nyei maengc hnangv nor, haaix dauh mienh taaih Tin-Hungh, haaix dauh mienh ei jienv Tin-Hungh zoux nyei mienh, yie oix caux ninh mbuo zoux doic. Hnangv nor, weic zuqc se gorngv meih taaih Tin-Hungh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nor, mbuo zoux doic horpc aqv. Cuotv liuz naaic mbuo zoux mv horpc. Mbuo mv zeiz lorz doic weic zuqc ninh mbuo butv zoih, ninh mbuo maaih ga'naaiv nyanc camv. Mbuo mv zeiz lorz doic weic zuqc ninh mbuo maaih hatc maaz, maaih mienh mengh hoc, maaih mienh ceng ninh, taaih ninh mbuo. Mbuo mv zeiz lorz doic weic zuqc ninh mbuo zoux orqv nyei mienh, caux jienv mbuo yuoqc zoux orqv sic. Mbuo mv zeiz lorz doic dongh ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo ginv doic dongh taaih Tin-Hungh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo oix gan longx Tin-Hungh mienh, mbuo ginv nyungc mienh zoux mbuo nyei doic. Naaiv se zoux doic nyei gorn oc. Zoux doic nyei gorn naaiv dongh naaiv aqv. Gengh maaih zien doic hnangv yie gorngv, nyei maengc gox lauh oc, maaih zien doic zoqc nyei. Haaix zanc doic nor maaih camv nyei lorqc, maaih zien doic dongh gengh cau fiem. Maaih dauh zien doic nor, wuov zanc yie kov taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, da'yietv jiex wuov hnyangx yie faaux jiex wuic zoux gong. Mv dauh zien doic naaiv caux yie zoux doic lauh jiex nyei yietc dauh doic. Yie gorngv mbuox jiex mbuo ziex nzunc oc, ninh yungz dungz. Mv dauh naaiv hnangv mbuo mienh nor, yungz dungz, yungz jai, zuangx maeqc, yaac zoux saeng-eix, ninh zoux nyei haih zoux nyei. Hnangv mbuo mienh zoux ndeic nyei nyungc mienh. Yie ndau baac ninh maaiz ndau jangv nyei, zanc ninh biaux mingh ndiev ninh maaiz duqv 25 acre ndau daaih zoux deix ga'naaiv, buonv orv zoux nyungc hnangv mbuo mienh nor. Ninh oix mingh wuov corc dorh heuc yie nyei maa mbuo bun jienv zaah nqaan ninh dorh jienv mingh. Nyanc fu'jueiv daaih zungv gauh henv yie. Yie jangx zuqc ninh caux yie mingh nyanc ga'soiv da'yietv jiex nzunc zinh ndaangc zinh ndaangc lauh haic. Yie mv gorngv mbuox ninh gorngv mbuo nyanc ga'soiv mv zuqc hopv torng nyei aqv. Yie mv gorngv naaic mbuox ninh, mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo daaih hiuv nyei oc. Liuz ninh daaih dox fu'jueiv an camv gorx liuz, yie daaih nyanc nzengc nyei ga'soiv, mbiauz zengc torng camv gorx yie mv hopv oc. Ninh mv hiuv duqv ninh laaic duqv gorngv naaic ninh daaih zuqc hopv nzengc deix torng daaih haaix ninh mbiaatc mv mbiaatc hopv daaih buatc haih hungh haa hungh haa mbiaatc gorx. Liuz nqa'haav yie gorngv mbuox ninh, O, naaic ninh mbuo bun camv gorx meih mv baac meih mv zuqc hopv oc, naaic ninh an jienv hnangv. Weic zuqc ninh caux da'yietv jiex nzunc caux yie mingh nyanc ga'soiv oc hnangv nor. Liuz ih zanc lauh lauh caux yie yietc norm buoqc zaangc cingx gorngv nzunc waac oc. Liuz gorngv taux ninh longc auv daaih hnangv mbuo mienh nor. Ninh auv daix dungz nor, mv haih daix dungz, heuc nyei maa caux nyei die mingh njaaux ninh daix dungz. Ninh auv caux jienv yie mbuo mingh guaih dungz. Hnangv nor, liuz ninh auv daaih zoux sic hnangv yie mbuo mienh nor. Mv baac ninh mbuo janx-baeqc, mv baac zuoqc nyei dauh longc coc camv nyei ceix. Mbuo buatc taux doic hnangv nor nyei. Liuz nor caux ninh gorngv waac naaic ninh gaax, mv dongh hnoi jiu-baang hnangv haaix nor, meih njaaux taux haaix nyungc, meih ganh nyei maengc hnangv haaix nor, yiem mbuo orqv nyei saengv, waaic nyei saengv, mbuo hnangv nor zoux dangh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Gorngv naaic mbuo hnangv nor naaic taux, ninh nor oix gorngv daaih ceix mbuo nyei maengc. Gorngv diuh nyungc lorqc, naaic gaax hmuangv doic longx fai gorngv mingh gorngv daaih, gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor gan longx Tin-Hungh, mbuo hnangv nor buoqc zaangc. Zien gorqv ginv sienx Yesu se ginv zipv longx jiex nyei doic, kuv doic yiem ndoqc nyei lungh ndiev naaic, Yesu Giduc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, zorqv mbuo maaih jaa nyei mienh, mbuo yaac maaih i hmuangv zoux mbuo nyei doic. Mbuo maaih fu'jueiv mienh, mbuo maaih hmuangv doic. Mbuo maaih dorn, mbuo maaih sieqv, mbuo maaih mbuangz, mbuo maaih fun zoux mbuo hmuangv doic. Mv baac mv deix zungv naaiv haih leih mbuo nyei. Nduqc dauh yietc liuz mv leih, yietc liuz mv guangc mbuo, se Yesu Giduc. Yiem ndoqc nyei lungh ndiev mbuo maaih kuv doic. Mbuo maaih kuv doic yiem ndoqc lungh ndiev. Mv dauh kuv doic ninh mbuo heuc Yesu Giduc. Hnangv mbuo baaux nzung nor, mbuo maaih cien hnamv haic nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Yie mbuo cien hnamv nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, meih mv daan zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, meih yaac zoux yie mbuo nyei Ziouv, meih yaac zoux yie mbuo kuv doic. Zaangc Diex, meih yietc liuz mv guangc yie mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv yiem Lomaa Sou nor, mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, naanc zingh, zeqc naanc, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, jiemc kouv ga'naanh, nyungc-nyungc buangh zuqc nyei sic naaiv baamh gen, mouz laanh mienh buangh zuqc zoqc deix camv deix maaih nyei. Mv baac Ziouv, meih yietc liuz mv guangc yie mbuo. Nyungc-nyungc sic yie mbuo buangh zuqc nyei bun yie mbuo duqv longx. Buangh jienv nyei ziangh hoc yie mbuo hnamv tong hnamv zaaic, hnangv haaix duqv longx bun yie mbuo nyei maengc. Mv baac buangh jiex liuz yie mbuo mangc nzuonx gengh buatc longx haic. Ziouv longc ziex nyungc nyei daaih sinx yie mbuo nyei sienx fim. Ziouv longc ziex nyungc mienh hnangv hieqv nzioux hieqv nor daaih gaatv yie mbuo ndorngv nyei dorngx, gaatv yie mbuo nyei nzingx yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo ziex laanh mienh maaih ziex nyungc nzingx yiem yie mbuo maengc qiemx zuqc gaatv. Laengz zingh yie mbuo maaih haih nziaauc doic, zien doic, kuv doic tengx jienv yie mbuo gaatv, Zaangc Diex. Yie mbuo Iu-Mienh, Zaangc Diex, yie mbuo qiemx zuqc doic. Jiu-baang qiemx zuqc doic, dongh ei Ging-Sou nyungc doic, dongh zingx nyei doic, ziepc zuoqv nyei doic, hnamv Ziouv nyei doic, gorngv zaqc gorngv zien ei Ging-Sou nyei doic, Zaangc Diex. Mv nyungc doic naaiv gengh mv zeiz hungh hec lorz duqv. Zaangc Diex, tov yie mbuo maaih nyei, yie mbuo gengh oix zuqc siou jienv, oix zuqc goux longx dongh yie mbuo maaih nyei doic, weic zuqc doic naaic gengh jienv nyei naaiv seix zaangc. Maaih doic yiem naaiv baamh gen se bun yie mbuo njien-youh caamx baav, bun yie mbuo maengc gauh mv ndoqc caamx baav. Mv baac yie mbuo maaih Yesu zoux yie mbuo doic, yietc liuz yietc seix mv zuqc ndoqc. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.